Mais il ne faut pas que les gens soient instrumentalisés aussi. Ça va. اسمع، شو حد يقول لك؟ ما يعرفوا حد شيء. لا لا لا. لا لا لا، نعطيك لكم على ولد الكاس. عسلامة، مرحبا بكم. شكون يعرفني شكون ما يعرفنيش، سي محمد السويسي، صحفي متخصص في تكنولوجيا الاتصال، وفرح ياسر نتلموا اليوم في البقعة هذه اللي البارح في الايامات كان يتسرق فيها صوتنا، تتسرق فيها les emails نتاعنا، تتسنسر فيها التصاور نتاعنا، donc واليوم نحكيو فيها. les réseaux sociaux عاشوا اسوء لحظاتهم في تونس من الصاله هذه، donc ال matériel هذا اللي كان يتسنسر به les réseaux sociaux في تونس، واليوم ال matériel هذا مش كاميرا يعني اللي تشوفوا فيه المغالي هذوكم فوق بعضهم سمير، وهذوما عايشونا الرعب في تونس. En tout cas مرحبا بكم. donc اليوم باش نحكيو على les réseaux sociaux في نهار هو ال Social Media Day، اليوم العالمي لل les réseaux sociaux. شكون بالعربي؟ رجعنا للعربي ولا الفرنسي. donc voilà علاش فرحان ياسر اليوم نلقى ناس actifs على les réseaux sociaux، نلقى زاده فرحان ياسر نلقاو ناس في ال communication، نلقاو سي العربي لهنا، سي العربي شيخه من معهد الصحافة والاخبار، واحد من الناس اللي تربينا على يديهم في معهد الصحافة والاخبار. donc لازمنا اليوم نحكيو على وسائل الاعلام التقليدية et les réseaux sociaux. تمام ماكي باش تخرج explique ولا باش نجيب لك؟ لا، على كل. donc الكلام نتاعنا اليوم على les réseaux sociaux. اليوم نعيشوا حاجة غريبة في تونس، انه ما عادش نعرفوا وين باش ناخذوا l'information صحيحه. est-ce que les réseaux sociaux اليوم يمثلوا ال source الصحيحة نتاع l'information، والا يلزمني نرجع نثق في les sites web ووسائل الاعلام الكل en général؟ هاك علاش زاد نحبوا نحكيو على les réseaux sociaux، est-ce que باش يقضيوا على وسائل الاعلام والا لا، والا باش يكون دورهم دور مكمل، والا هما وسائل اعلام جديدة يلزمنا اليوم نقبلوا بهم. donc نحبوا نحكي وباش نبداو معك انت سي العربي شويخه. donc باش نحكيو على les réseaux sociaux اليوم والاستعمال نتاعهم كاداة لل manipulation، يعني للتاثير في المتلقي en général. مرحبا بك. انا بعد نفتحوا عندي اختيار اللغه، نجم شوية نتكلم بالفرنسي وبعد في النقاش نناقشوا بالعربية كما ترى شمال. Bon, انا avant tout pour parler des réseaux sociaux, le thème que vous m'avez assigné، نقول لك حق قلقني شويه، réseaux sociaux comme élément de désinformation et de manipulation. Moi je préfère mettre un point d'interrogation. Point d'interrogation، تنقول لكم علاش. خاطر اولا لابد واحد يقارن بين وسائل الاعلام التقليديه، les médias classiques، et les réseaux sociaux. Qu'est-ce qu'un média؟ Un média classique, c'est ce qu'on enseigne à l'IPSI normalement. Il y a trois éléments constitutifs d'un média classique. لابد يكون عنده خط تحريري، une ligne éditoriale واضح. Deuxièmement, il y a tout un environnement فيه professionnel, ce que j'appelle les principes d'éthique et professionnel à la fois. Deuxième chose, لابد يكون عنده شفافية في الموارد الرزق نتاعو، tout ce qui est finance, également administrative. و troisième paramètre, et non des moindres dans un média classique, c'est le public cible. À quel public cible je m'adresse؟ Ben, est-ce que ces trois paramètres existent dans les réseaux sociaux؟ Alors, qu'est-ce qu'un réseau social؟ Un réseau social, c'est généralement une modalité qu'utilisent des individus, mais généralement, il y a trois paramètres. Un réseau social. أولا, il faut qu'il y ait un individu. Un individu, et cet individu, soit il peut être un être collectif qui appartient à une collectivité, comme un être individué, avec ses frustrations, ses fantasmes, peut-être aussi ses ambitions, ses aspirations. Il ne faut jamais perdre de vue que, en tant qu'individu, nous avons deux éléments. Notre appartenance identitaire, tout ce qu'on. Mais ça, ce qu'on appelle, ce que les psychologues appellent l'être individué, en tant qu'individu. هذايا c'est le premier paramètre. Deuxième paramètre qu'il ne faut pas négliger dans le réseau social, c'est le contexte dans lequel on se déploie. Par exemple, كان تعمل تاريخ réseau social في تونس, du 17 décembre 2010 au 14 janvier 2011, il n'a plus la même teneur qu'aujourd'hui. Parce que le contexte a complètement changé. Et troisième élément qui est fondamental dans un réseau social, ce sont les interactions. Si j'envoie, c'est que j'attends à ce qu'on me réponde. Ce qui n'est pas le cas dans les médias classiques. Donc, هاكا علاش, pour moi, il y a déjà une grande différence entre un média classique qui est régi par des lois, le décret loi par exemple 115, qui est régi par une réglementation et qui doit être nécessairement transparent et circonscrit par les principes professionnels. Or, le réseau social, لا عنده لا إطار قانوني, vous savez très bien qu'il n'y a pas de réglementation, et je dirais tant mieux, c'est la liberté qui dit réseau social. Le principe fondamental, c'est le régime de la liberté, et nous devons le conserver. Est-ce qu'au sein de l'INRIC, je me permets de le dire devant mon grand ami سي كمال, président de l'instance nationale pour la réforme de l'information et de la communication, c'est que nous n'avons cessé de le dire, que le rapport de l'INRIC, que tout ce qui relève d'Internet, y compris du réseau social, c'est le régime de la liberté. Mais on est. Régime de la liberté ne veut pas dire qu'il faille faire ce qu'on veut. Parce qu'on le voit, توا, dans le réseau social, ça peut être en même temps un élément de libération, كيما شفناها, et même de développement de l'esprit, comme ça peut être aussi un élément d'appétissement, de manipulation et d'intoxication. Alors, comment faire ça? On ne peut pas faire ça, il y en a, tout dépend de deux choses. أولا, qui utilise, شكون يستعمل هذوما les réseaux sociaux? Et deuxièmement, quelle est la finalité de tout ça? Alors, à partir de ces questions, ثم اتجاه موجود حتى في العالم اجمع يقول لك il faut réglementer tout ce qui sort à travers Internet, en l'occurrence des réseaux sociaux. أنا التوجه هذا نقول لك الحق, je suis totalement contre. Il faut garder et conserver le régime de la liberté, ce qui n'est pas le cas dans les médias classiques. Néanmoins, il y a un autre travail qui doit être fait, c'est un travail d'initiation, de sensibilisation et de pédagogie. وهذا اللي نتمناه هو كل واحد يستعمل المواقع هذوما الاجتماعيه يعرف راهو من خلال كلامه والمداخلات والكل ينجم يؤدي انعكاسات سلبيه، سلبيه ليس فقط للراي العام، حتى اللي هو. ولذا هوني il y a ce qu'on appelle le sens de la responsabilité. Mais qui va définir cette responsabilité? Autrement dit, qui va ériger des lignes rouges, mais que j'aime pas ce terme, des barrières? أنا, pour moi, ce sont les personnes qui utilisent les réseaux sociaux qui doivent faire ce qu'on appelle de l'autorégulation. نتمنى كل ما يستعمل هذا الكل يكون عندهم كما موجود في بعض المؤسسات أخرى ميثاق شرف هذا, ce code de bonne conduite, soit lui, je dirais, le conducteur dans la manière d'utiliser et de faire le bon usage d'un réseau social. يعني au lieu que les critiques ou les sanctions يجيو من برا, il faudrait que les personnes qui font usage des réseaux sociaux entre elles définissent ce code de bonne conduite et définissent aussi الآليات, les mécanismes. J'allais dire même des mécanismes de sanction. Mais tout ça ne peut être fait que par les personnes elles-mêmes, c'est-à-dire de l'autorégulation. ما نعرفش كان تراو الفرق بين التعديل المؤسساتي والتعديل الذاتي. التعديل المؤسساتي ياتي من خلال مؤسسه خارج القطاع. مؤسسه عموميه خارج القطاع كما اللي موجود تو الهيئه العليا للاتصال السمعي البصري هذيك للتعديل، وثم مؤسسات تاتي من داخل القطاع وتقوم وتسهر للتسيير التعديل الذاتي. Et là, ce que je demande avec insistance, à ce que j'allais dire les personnes, les associations qui utilisent les réseaux sociaux, il est grand temps, توا, de définir un code de bonne conduite et des mécanismes de protection, de manière à ce qu'il n'y ait pas de dérapage. خاطر راهو لابد تعرفوا ان كل وسائل الاعلام مهما كان المواقع الاجتماعيه ولا وسائل الاعلام التقليديه مبنيه على حاجه هي المصداقيه. Or كان تفقد المصداقيه, c'est fini. Le public, tout ce que vous allez lui dire, il va avoir ce qu'on appelle un degré de suspicion. وهوني مش تحافظ على المصداقيه, il revient à toutes, je vais pas, j'allais dire, les associations, les organisations, les personnes qui utilisent les réseaux sociaux de savoir faire le bon usage. Et le bon usage ne peut être défini que par nous, personnes utilisatrices, également en définissant, et j'insiste beaucoup sur ce code de bonne conduite. Alors نعرف ثم بعض التجارب في المغرب، كنت اخيرا في المغرب واتصلت هكا بالشباب في المغرب، حكاوا لي تعداو من الاول هكا نوع من الفوضى، وبعد بيناتهم قالوا كان ما ناخذوش على عاتقنا تنظيم هذا القطاع راهو باش نفقدوا المصداقيه نتاعنا، وبعد ربما باش تولي marginalisation. Et là, il y a eu des tentatives très intéressantes, et je vous convie de les regarder de près au Maroc, en établissant des règles de bonne conduite et également même des mécanismes. Par exemple, il y a des associations توا qui font partie des réseaux sociaux, et en cas de transgression d'un certain nombre de normes, on vous exclut même de ces associations. Donc, c'est un acquis considérable. Pour moi, c'est l'expression de cette liberté qu'on a acquise après le 14 janvier, mais il faut savoir la conserver. Et pour la conserver, il revient à nous, et uniquement à nous, de définir ces principes ainsi que les mécanismes pour la protéger. Et merci de votre attention. Donc, الحوار ما فماش للناس الكل. انا عندي اسئلتي، مع شكون ما عنده اسئله نبداو مع شكون مجدي. En ce qui concerne les codes de conduite, في règles d'utilisation نتاع فيسبوك، وقت اللي تحل compte على فيسبوك ولا على تويتر، فات فما les conditions générales اللي نكوشيوها ونحطوا j'accepte من غير ما نغزروا لها. Juste باهي لا اثنين, de un, de deux, انا نغزر l'orientation، الحاجه يمكن اللي ما تعطاتلناش عندها سنين الله من اول الدنيا، انه on responsabilise les gens، معناها انا نعطيك مسؤوليتك وانت تتحمل مسؤوليتك، واذا كان ما تحملش مسؤوليتك فما القانون، خاطر القانون موجود من اول الدنيا وقانوننا تقريبا كامل، معناها فما des lacunes، فما حاجات لازمهم يتبدلوا وهكذا دواليك، اما القانون كي كان يطبق كان كي العصا، ماهوش باش نجي نقول لك راك انت ما تحملش مسؤوليتك فت حدودك، كانت بالعكس، خاطر انت قلقني انا نطبق عليك القانون. يمكن انا نجم نقول في بلاصه les réseaux sociaux c'est كيما في حومه، ما نجمش انا نجم نجي ما نعرفش كيما صارت 2010, fin 2010، في مجلس النواب خرج شكون قال اسمعني صوت الاذان قوي برشا ما نجموش نرقدوا، donc نقصوا فيه، معناها ça c'est des dérapages يصيروا، فهمت كيفاش؟ Donc بالنسبه لي انا les réseaux sociaux لازم يقعدوا محلولين، لازم à un certain moment التوانسه في حد ذاتهم يتعلموا ياخذوا المسؤوليه، خاطر الدوله في جميع القوانين عمرها ما عطات المسؤوليه لحتى تونسي. Donc من les réseaux sociaux نتعلموا نعيشوا مع بعضنا، خاطر نحن نعيشوا مع بعضنا mais ما نعرفوش كيفاش، فهمتني؟ انا نجم قول سامحني فيها الكلمه هي je peux être tolérant sans t'accepter. Ça fait un sujet de discussion البارح نحكيو فيها، يعني نجم je tolère انك موجود، je tolère انك تنجم تحكي، je tolère انك تعبر على رايك، mais je ne suis pas obligé باش نقبل اللي قاعد تقول فيه. Et c'est ça la réelle liberté. Donc انا je te donne ta responsabilité, d'accord؟ بعديك صحيح عندنا كلمه حدود ولا les lignes rouges ولا نجمو نسميوها كيف ما نحبوا، هذيك هي اللي طبق فيها القانون. Donc بالنسبه لي انا les réseaux sociaux ما يلزمش نقولوا نحن c'est pas un code de conduite, mais plutôt نخلي العباد تتعلم تعيش مع بعضها. راهي صعيبه برشا، صعيبه بالكدا بالكدا، على خاطر نحن حتى باش نشقوا الكياس ما نعرفوش نشقوا الكياس. مره صارت قدامي même pas une semaine، البوليس عروقات وشرتلها tout ce qu'on veut ويعدي، جات واحده تعدات في وسط الكراه ولا على بالها، قام يسب هبل، زرت قلت له انا ما اعمل انت قانون باش اللي يتعدى مش في الضوء الاخضر خطيه، قال لي والله فما القانون اما القباضه ماهيش قابلته. انا باش نقولوا راه القانون موجود، يعني انا ما نعرفوش انا بيه، فهمت كيفاش؟ حاجه سهله برشا، اما يلزمنا نتعلموا نعيشوا مع بعض. هي باش نجيو نحكيو logique توانسه الكل يفهموا ويقدروا tout ce qu'on veut، mais ما عطيناهمش الوقت باش يتعلموا يطبقوا شنو هي ال logique، خاطر c'est vrai que تو تثبت à un certain moment العامين الاولانيين همجيه كبيره ياسر صارت في تونس، حد ما قدر حد، ونعملوا كان عجبك وحم نقولوا نحن لغه تحوم ولا لغه بنديه ولا نسميها كيف ما نحبوا، mais توا شوف قاعدين نتبدلوا. شويه، قاعدين نتبدل، خاطر شنيا؟ كلي يسيبونا وحدنا، سيبونا لرواحنا، كيما قلنا احنا، on a été livré à nous-mêmes. Et c'est ce qui arrive en même temps sur Facebook. معناها on le remarque pas peut-être، ما فماش باش marquer، ماهيش قاعدين نحسوا عليها، mais العباد بدات تتفرق، فهمتني؟ كانت فما ال vague شنو هي ال source نتاعك، وتوا ولات bon، هذاك نعرفوا plus ou moins كلامه صحيح، هذاك كلامه مش صحيح. Donc ولينا كما قلنا نحن كانك في السوق تمشي تختار شنو هي الاخبار اللي تنجم تصدقها، تعجبك ولا ميسالش. المهم هو بدا مخه يتحل، بدا يخمم بروحه، ما عادش يخمم في بلاصته. Donc c'est pour ça que je dis les réseaux sociaux بالنسبه لي انا لازم يقعدوا كيف ما هما. C'est un peu la jungle peut-être، تخوف ولا اللي هي، mais باش العباد تتعلم تخمم برواحها وحدها، ما يخمم حتى حد في بلاصته. Et ça, c'est une règle fondamentale بالنسبه لي انا اللي قامت عليها l'uprise، باش ما نقولوش ال révolution، خاطر نحن certains moments نحبوا نخموا وحدنا، مش يخموا في بلاصتنا. يمكن هذه هي حريه التعبير اللي نحكيو عليه. بعدك حريه التعبير c'est définissable، ابدا من الهند لامريكا. معناها la plus grande démocratie au monde, c'est l'Inde, c'est pas les États-Unis. Donc voilà. بارك الله فيك مجدي. Donc باهي، باش تساعدني انت باش تهز الميكرو الغادي. سي كمال العبيدي، سامحني ما رحبتش بيك. Donc لا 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 لا، ما يسالش، لا، باش نستفادوا منك، يعني باش تبدا واضحه الحكايه. Juste ما يسالش نحل parenthèse صغيره ونسكرها. يعني لهنا باش نجموا نقولوا مثلا على فرنسا اللي طالبه من تويتر انه يعطيها مثلا les coordonnées نتاع الناس الكل اللي يسبوا les juifs في فرنسا مثلا. هي فرنسا كدوله تطلب من تويتر انها يعطيها، والشيء هذا صار مرتين ولا هما ثلاثه، surtout انه المده اللي فاتت كانت فما يعني موجه نتاع يعني معاديه للساميه على تويتر وخارجه من فرنسا. Donc فرنسا طلبت انه يجيو les contacts للعباد نتاع العباد هذوما باش هكا تتبعهم قضائيا. يعني لهنا زاد نعرفوا انه حتى هاي فرنسا مثلا طالبه الشيء هذا. En tout cas سي العربي، باش تجاوبنا على النقطه هذه، باش ترجع على مجدي، ومن بعد فما شكون يحب يحكي. Bon، هذا نقول لك الحق، انا شخصيا ما عنديش معلومه اللي قلت لي عليها هذه، فرنسا طالبت من تويتر. مهما كان راهو المشكل هوني تدخل موضوع اخر، c'est la conservation et la protection des données personnelles. Est-ce qu'on considère le fait d'utiliser un réseau social comme une manière d'exprimer des choses qui relèvent de la sphère privée? Il y a tout un débat là-dessus. Est-ce que par exemple, vous savez que سامحوني شويه publicité، نقرا في dernier numéro تاع Le Monde diplomatique، عاملين tout un dossier sur l'utilisation que tu évidemment vous imaginez شكون les grandes puissances كيفاش يدخلوا في dans vos comptes, que ce soit Twitter, Facebook, et ils savent minute par minute toutes vos activités. Donc, قلت لكم توا ce qui est intéressant, ce n'est pas l'être collectif, c'est l'être individuel. Ils connaissent toute votre subjectivation. شنو هما les centres d'intérêt نتاعك، شنو هو وقتاش، شنو هو même, je sais pas moi, des aspects trop privés, trop intimes موجودين تو. Or là, il y a un gros problème qui se pose, c'est la protection des données personnelles. وهوني quand j'ai lu ce dossier, c'est-à-dire il y a des regards partout. وهوني لابد واحد يعرف، une fois que vous rentrez dans les réseaux sociaux, quels qu'ils soient, alors vous allez laisser des traces. Et ces traces nous vont vous permettre de vous identifier. D'ailleurs, paraît-il, il y a des grosses entreprises, des multinationales, que avant de vous recruter, il y a Et ils utilisent ces services. Or, moi, je dis que c'est une atteinte à ma liberté privée. Et tout le débat موجود. Alors, يقول لك implicitement, انت مادام اللي حليت compte, donc vous acceptez ça. Or, non, je n'étais pas au courant. Donc, كيفاه تجي une entreprise pour vous recruter, par exemple, قبل ما تجاوبك تمشي تعمل تطلع وتشوف. وعندهم des spécialistes qui peuvent, vous savez, entrer même dans les sphères les plus intimes تاعك. مش يعرف même كان خزرت حاجه وتعديت وخليت un petit signe, on peut facilement le circonscrire. Et là, le gros problème, je suis désolé, l'individu, il y a aussi une part de liberté privée, une part de sa liberté intime. Or là, il n'y a plus de liberté intime. Et ça me gêne quelque part. Or, كان تعمل هذا تويتر وتعطي في الكل, moi je considère que c'est une atteinte aux données personnelles, à la vie privée des gens. Bon, enfin, de toute façon, encore une fois, je vous avoue franchement, c'est un domaine qui est très très vaste. توا لابد يعرف من احنا وكليش نقول بصفه عامه، quand on rentre dans ces comptes, vous allez nécessairement laisser des traces. وهوني j'en profite، حاب نجاوب صديقنا على من الاول. قلت بالكدا aujourd'hui on est livré à nous-mêmes, certes, mais il ne faut pas oublier une chose, et là je parle en tant qu'enseignant de l'Institut de presse. Nous sommes livrés à nous-mêmes, mais malheureusement, nous n'avons pas de garde-fou. خاطر ni professionnellement, ni culturellement, nous avons été préparés. Et je tiens à vous dire que l'IPSI a failli à sa formation. Donc, beaucoup de journalistes, quand ils vous disent enquête, je suis désolé, ils font du n'importe quoi. Donc, انا المخاوف c'est que رانا ما ننساوش احنا في فتره انتقاليه. والفتره الانتقاليه تنجم تؤدي الى كارثات. هاك علاش ماذا بيا نقول qu'il y ait au moins un minimum, c'est peut-être le code de bonne conduite قلقكم, mais au moins des références communes بيناتنا. Un socle de valeurs بيناتنا. Au moins pour réussir cette étape. Parce que l'étape est très délicate, on peut la réussir comme on peut également l'échouer. وانا نقولها لك بكل صراحه, je souhaite du fond de mon cœur qu'on réussisse. Donc il faut être, souvent même quand j'écris أنا بيدي, j'essaie d'être responsable compte tenu de la spécificité de cette phase à laquelle nous sommes affrontés et qui a beaucoup de risques. Voilà. نعطيك كلمة سي كمال. تفضل. هو الاشاره نتاع العربي معناها أنا فما وضع اللي معناها خطير شويه في الموضوع. احنا نصوروا كان طوينا صفحه الاستبداد مره واحده. في اول ما بدينا في الهيئه الوطنيه لاصلاح الاعلام كانت هناك بعض الاصوات، اصوات من مش من السلطه الجديده وحتى زاد كذلك من بعض الشخصيات اللي دخلوا الحبس في وقت بن علي، وال message اللي حبوا يوصلوه لنا هو كون حريه التعبير عندها حدود والحبس هو احدى الوسائل الرادعه معناها اسمه لحمايه حريه التعبير. العربي يذكر كان اول لقاء احنا عملناه، اول atelier de travail عملناه مع مجموعه من المدونين والشباب اللي كانوا ناشطين على الانترنت وكانوا يتحداوا بالطبيعه سمعناهم احنا سمعناهم وكان هناك اتفاق، لانه واللي شيء اللي قاعد يحمي هو كونه ما فماش، وهذا ال message حاولنا باش نردوه معنا باستمرار، كونه ما فماش حتى دوله ديمقراطيه تعدل في الانترنت معناها في الواحد. هذا في معناها ساهم في توقيف التيار اللي يحب يسيطر على معناها وسائل الاعلام بما في ذلك ال الانترنت. لكن مع الوقت ومع بعض الممارسات تدرك اللي كونه فما صدر ضيق جدا تجاه حريه التعبير وتجاه ما ينشر، معناها ما ينشر، معناه ويقال على الانترنت وكذلك في بعض وسائل الاعلام الاخرى. وقت اللي تشوف انت مثلا بعض الاحكام، وقت اللي تشوف زوز مدونين يحكموا عليهم معناها 7 سنين ونصف حبس في مارس 2012، وتشوف معناها réaction تاع، خليني من معناها réaction تاع الجمعيات اللي هي تدافع على حقوق الانسان والمجتمع المدني، تشعر اللي فما اصوات خافته وكانه معناها الحكم هذاك هو حكم معناها عادل، بينما هو حكم جائر ولا معناه وما صارش، معناها ما فماش un débat يقول اللي كونك انت توا هذا شاب ولا زوج شبان ولا زاد كذلك ولد الكانز يقول كلام، معناها تشعر كانه نوع من الخوف والقبول باحكام جائره في مجتمع، وكانه هذاك معناها تجاوزوا الخطوط الحمراء. لكن معناها ما فماش معناها نوع، احنا تربينا على الخوف وعلى الصمت مده عشريات معناها متواصله. معناها هل يعقل في مجتمع نتاعنا وقت اللي انت تحط ولد الكانز معناها في الحبس ولا تحط مدون معناها اسمه في تحكم عليه ب7 سنين ونصف، والمدون الاخر فرنسا تفتح معناها ذراعيها وتقول هذا معناها نحميه لانه في بلده في خطر، وهي محقه في ذلك، ولا تطرح مثلا مسائل اخرى؟ هل معناها ولد الكنز ولا المدونين هذوما، وهذا زاد كذلك معناها مشكل نتاع المثقفين ومشكل نتاع الناس اللي في معناها على الخط الامامي في حركه حقوق الانسان، كيفاش ما تطرحش مساله معناها مصيريه بالنسبه للواقع ومستقبل تونس؟ كيف هل المدونين هذوما او الناس اللي او المغني الراب هم اخطر على تونس من المحرضين؟ على القتل وعلى التقسيم وعلى معناها ارتكاب العنف، وهذا معناها نسمع فيه في معناها جسمه باستمرار حتى على بعض وسائل الاعلام، فما بالك كذلك في المساجد اللي يحرض على القتل معناها وعلى العنف، معناها يحوس بحرية، واللي معناها اسمه معناها بالطبيعة انت تو عندك شباب ماهوش شيوخ كيف نحن، معناها هو شباب معناها ملتاع، خيبه امل في ثورة ما عطاتوش خدمة، ما معناها يشوف العوج، يشوف الفوضى، يشوف في الظلم، يشوف زاد كذلك في التعذيب اللي مازال يمارس معناها في مقرات الشرطة وفي عده اماكن، وتجي تحبوا يتكلمك بلغه نتاع تربيه ونتاع معناها، وهذا الخطر والتقصير نتاع الناس اللي يلزم. فاذا ما تكونش فما حملات لبث الوعي، واذا ما يكونش الناس اللي هما معناها مدركين اللي هو كون البلاد هذه ما تقوم لهاش حتى قائمة معناها الا بحمايه حرية التعبير. بالطبيعة تجاوزت، انا اتفق تماما مع العربي، لانه الاستفزاز هو في الوقت الحاضر او الكلام الحاد يقوي في معناها في شوكه طيار اللي هو يحب معناها شو اسمه يرجع من جديد. نعطيكم مثال، انا في الوقت في واحد معناها من معناها تحكم عليه وشد الحبس، قعد يمكن عامين ونصف في معناها من اجل حرية التعبير. قدمنا مشروع احنا كهيئة وطنية لاصلاح الاعلام معناها في 2011 مشروع اللي فيه عقوبات معناها شو اسمه تحط اي واحد معناها يسب في الحبس، ونفس الشخص الحزب نتاعو في اللي هو CPR في معناها في سبتمبر 2012 قدم مشروع فيه 13 فصل معناها يدخلوا الحبس. donc اللي يخوفوا في الوقت الحاضر ما همش ابائنا واخوتنا ومعناها جسمه وعمومتنا، اللي خوفوا زاد كذلك حتى ناس في الطبقة السياسية معناها كانوا امس في حركة حقوق الانسان. اذا ما فماش تفكير مشترك معناها انتم تفارقوا معناها تشاركوا معناها وتاخذ المبادرة، لانه مشكل زاد كذلك ما تلوموش كثير على منظمات المجتمع المدني وعلى الناس اللي ما تعودوش، ما عندهمش قدره على التواصل وما يحسنوش معناها السيطرة على التكنولوجيا باش انتم لازم تمشيوا معناها شو اسمه تعملوا جهد معناها. ما هي زاد كذلك مسالة خشم، هو ما كلمنيش انا ما نكلموش ونبعث شيء وكل، لكن في اخر الامر معناها الفاتورة على الناس كل. لكن زاد كذلك تشجعوا معناها على débat معناها شو اسمه، هل يعقل ولد الكنز في الحبس خاطر قال البوليسيه كلاب؟ اخي هو فيهم اللي اتعس من كلاب، فيهم وقت اللي انت تعذب ناس حتى الموت معناها في السابق معناها وتبقى الامور بدون محاسبه. وبالطبيعه التعميم فيه ظلم، التعميم فيه ظلم، لكن زاد كذلك ما تجيش انت معناها معناها تصور لي وكانه الناس هذوما ملايكة، وهم معناها معناها على الاقل سلط الضوء على معناها على ملفات نتاع تعذيب ونتاع رشوة ونتاع كذا. تحب انت تو معناها عاملين نقابة نتاع احدى النقابات نتاع الامن معناها شو اسمه توصل الامور معناها وقت اللي تسب بوليس ولا معناها مش بتسبه، ينجم يجي هو محلف، ينجم يجي انا وقفته وهو سبني وقال لي سمعني الكلام، بالطبيعة الكلمة نتاع وتوصل الامور تقريبا معناها سنوات حبس. فما نعرفش انا معناها اختيه تقريبا توصل ل 10 سنين حبس معناها. هذا معناها هذا كله يصير مبادرات وما فماش معناها ما فماش un débat معناها public، ما فماش ناس معناها شو اسمه تشارك معناها تجيب بعض المثقفين، بعض رجال معناها القانون، معناها الاساتذة نتاع علوم الاجتماع، معناها خاطر هذا الشيء اللي قاعد غريب اللي يصير هذه الاحكام، وما فماش زاد كذلك اصوات باش تطالب معناها شو اسمه اطلاق سراح هؤلاء المظلومين. donc هذه معناها مسؤوليتنا احنا الكل، مسؤوليتكم انتم بالدرجة الاولى معناها، لان انتم عندكم اكثر énergie وعندكم اكثر ومتفاهمين اكثر وتعرفوا اللي بالضبط الخطر اللي حدث معنا معنا مش مستقبل الانترنت بركة، بل مستقبل البلاد كاملة. وما لازمش ننساو اللي احنا كنا نعيشوا في منطقة اللي معناها ما تحبش العربي يهز راسه، معناها يحبوا معناها من الخليج الى المحيط. donc اذا ما نبداوش واعيين وما نتعاونوش مع بعضنا هنا في تونس، مع زاد كذلك اصدقاء معناها في سواء في المغرب ولا في مصر ولا في مختلف، فما عدد كبير معناها كيفكم انتوما معناها متحمسين ومستعدين، لكن معناها لابد من المبادرة معناها للتواصل، للتعاون، لتوسيع الدائرة نتاع، ويلزم زاد كذلك في كل دولة وخاصة في معناها الدولة هذه اللي هي موافقة اكثر، لانه معناها كان ثم هناك ايمان عند العديد كون تونس نظرا لعدة عوامل هي الاقدر وهي المؤهله اكثر لتطوي صفحة الاستبداد. معناها اذا ما يتوصلش العمل هذا معناها في كنف التواضع، لانه زاد حتى في احنا المشكل اللي معناها قاعدين نقاسيو فيه شويه، c'est que عندك معناها في الطبقة السياسية برشا ناس معناها قاده يعتبروا رواحهم هما كاشخاص اهم من القضية نتاع الديمقراطيه، اهم من تامين معناها مستقبل معناها سليم ومعناها زاهر للبلاد. ما نحبش نطول وشكرا. باش نرجع عندي سؤال اللي كنتي سي كمال واللي كنتي زاد سي عربي من بعد، mais juste خاطر فما خلينا في ال débat، فما شكون يحب يسال، فما محمد علي زاد يحب يتكلم معاه. Bon، باش نكمل مع السي عربي شويخه. En ce qui concerne l'autorégulation، احنا اليوم نحكيو نقولوا médias classiques et médias sociaux. Mais dans tous les cas, ce sont des canaux qui transmettent un message entre un émetteur et un récepteur. La seule différence, c'est qu'il y a une interaction puisqu'on parle des réseaux sociaux qui font partie du web 2.0. Bon, احنا عندنا حاجة نقولوها ديما dans le domaine de la presse, une phrase très connue، نقولوا si les journalistes sont les chiens de garde de la démocratie, de la liberté, alors qui va garder les gardiens؟ Pourquoi on a créé les décrets loi 115 et 116؟ C'est pour mettre fin لبعض التجاوزات اللي معناها الممارسات الصحفية، كيما نقولوا احنا الشتم، الثلب، الحياة الشخصية وكل. Bon، انتم ما وافقتوش، قلتوا كيفاش احنا باش نجيو لل réseaux sociaux هذوما نجيو نعملوا حد وما نخليوش العباد يعبروا، بعد معناها ما كانت قناة او وسيلة باش يعبروا فيها بكل حريه. علاش احنا ما نلوجوش على حل اخر؟ احنا تو ça fait depuis longtemps que احنا نعيطوا ونقولوا في معناها في ال journalisme نقولوا éducation aux médias وما عملنا شيء. علاش l'association نتاعكم انتوما ما تعيطوش لحاجة اخرى اسمها éducation aux réseaux sociaux؟ c'est-à-dire تعملوا des ateliers، تمشيو في المدارس، ما عادش خاطر éducation، parce que ailleurs à l'étranger من هما صغار. Voilà، donc هذيك c'est la solution، معناها c'est une autorégulation. اي واحد يمارس عنده موقع اجتماعي هو معناها يقول لك à partir de 13، mais c'est pas vrai، برشا صغار يدخلوا المواقع الاجتماعية هذه. نبداو الصغار نعلموهم في حاجات صغيرة من الاول، شنو هذه مواقع اباحيه، ما تدخلهاش وكل. Bon، هو باش يدخلوا، لكن بعد تقول لهم شنو diffamation ما تصيرش وما يلزمكش تدخل وما يلزمكش تخرج اشاعه. احنا نعرفوا توا صفحات الفيسبوك الكل ce sont des gens recrutés، bon، مش كل، معناها اكثريتهم des gens recrutés يخدموا ال agenda politique bien précis وكل. Bon، dans le domaine de l'économie عادي كي تخدم انت pour une marque ولا حاجه، لكن au niveau de la politique quand même ça se fait pas. معناها quand même، bon، باش تقول لي انت concurrence، لكن علاش احنا ما نقولوش نعملوا لهم l'éducation هذايا ملي هما صغار باش يعرفوا شنو les limites نتاعهم ولا points rouges، et ainsi تولي une autorégulation، معناها ما فماش لا قانون لا حتى شيء. معناها هو كي يلزمك قانون، bon، باش تعاقبك، تقول لك انت كي تعدي تصويره لبنيه في مكان ما شنو تقول ما يصيرش، فما حاجات ما تصير. Donc تولي تعمل لهم ال matière هذا يفهموا كل واحد شنو les limites نتاعو ولا points rouges. نتاع عمي وكلنا نضحكوا كي سمعنا. لا، هي حكاية تربيه اكثر. تربيه. محمد علي، قبل ما نزيد الاسئلة نتاعك. Juste en fait, en plus de l'autorégulation, il y a un phénomène de sélection naturelle qui se fait depuis 2 ans. و la preuve c'est que il y a ما نعرفش انا في مارس 2011 ساعات تشوف حاجة في فيسبوك تقول البلاد غدوه باش تحرق. Et effectivement il y avait des choses كيما الفيديو نتاع فرحات الراجحي ولا حوايج ولا et cetera. توا en fait les Tunisiens ils sont moins sensibles à ces معناتها il y a eu نتصور اي انسان توا عنده une liste de pages اللي يعرف ça c'est de l'intox، ça c'est de la diffamation et cetera. وكيما حتى les médias زاد، هذا ما نقراش خاطر اشاعات، هذا تابع الحزب الفلاني، هذا يفيك. Et du coup cette sélection naturelle زاد elle a contribué à ce que l'environnement, l'écosystème des réseaux sociaux il est de plus en plus sain. نعرفش انت حكيت على حاجه، انا فما chiffre عرضني بعد 14 جانفي، فما agence نسيت اسمها الحق، تفكرتها تو المعلومه، mais عملت enquête مع ناس تقريبا presque 2000 تونسي، وشافوا شاف انه. فوق ال 50% من اللي سالتهم يثقوا في الانترنت et 98% يثقوا في فيسبوك في ال période هذيك. فهمت؟ باش تفهم انت، اي voilà، juste يعني باش، لا لا، باش نسال، نحكي على ال période هذيك تصديقا لكلامك. سي عربي، اليوم في العالم الكل، في bon مش في العالم الكل mais في برشا دول اللي عندها معهد صحافة وقاعدة تخدم باش تكون صحفيين، تتقرى new media، الاعلام الجديد. اليوم في معهد الصحافة وعلوم الاخبار ما عندناش الاعلام الجديد. انا مرة حليت الحوار هذا مع استاذه في معهد الصحافه، قلت لها علاش في l'IPSI اليوم ما نقريوش new media، الاعلام الجديد؟ اليوم tout ce qui web marketing ولا initiation ولا حتى مدخل لل web marketing. اليوم فما حاجات اللي تصلح لي انا كصحافي ونجم نخدم بها حتى l'image نتاعي. اليوم علاش الاعلام الجديد ما فماش des cours نتاع اعلام جديد، new media كاسم؟ لا شوف، بحوث، انا ما عنديش برشا من عملت mémoire نتاعي على ال téléphone mobile، donc موجودة البحوث. ما فماش des cours académiques، ما فماش des ateliers، ما فماش des spécialistes. انا تبع الناس اللي قاعدة تحكي، تعمل في كتب على l'application mobile، على les réseaux sociaux، على ال téléphonie mobile. ما فماش عباد كيما هذوما اليوم في تونس، علاش؟ باهي، نجيبك بكل صراحه، فما برشا حاجات مش قاعدة تدرس في معهد الصحافه، مش بركة ال new media. علاش؟ خاطر نعاود مرة اخرى، معهد الصحافة كان قالب، c'était un moule qui était géré par l'appareil politique. Et depuis le 14 janvier, nous sommes en pleine métamorphose. ونقولها لك خاطر ندرس ça fait plus de 30 ans et je sais ce que c'est. Donc il y a beaucoup de choses qui ne sont pas enseignées. Qui ne sont pas enseignées par des contraintes politiques ou qui ne sont pas enseignées parce qu'on n'a pas trouvé encore des gens, des spécialistes qui ont une carrière académique qui puissent dispenser ce genre d'enseignement. Donc علاش نقول nous sommes dans une phase de mutation في كل شيء راهو. ولكن حسب معلوماتي، في بعض مؤسسات جامعية اخرى، لا نعرف في HEC ولا في l'école، قاعدين يدخلوا déjà le web manager, le marketing, tout ça, ça commence, mais dans une orientation essentiellement économique et commerciale. Bon, je pense que في تونس, probablement avec les travaux اللي قاعدين نتعاملوا وجيل جديد, on va bientôt combler. Mais là, نقول لك انا ce qui me dérange, c'est pas seulement l'absence d'un cours sur les médias. فما حاجات اخرى اوليه. Par exemple, c'est la première fois de العام الجاي، نعطيكم un scoop, on va commencer à enseigner l'investigation journalistique. C'était un genre اللي بعد بروا من معهد الصحافه، par exemple 85 86، كنت مع زميلي، استاذ وصديقي رشيد سكي، كنا ندرسوا. ولا قرأوا لي في 2002. Absolument. Ben, figurez-vous qu'il y a eu des problèmes qui nous a obligés à certains moments de renoncer d'enseigner. خاطر une enquête لازمك تمشي في ال terrain. Il n'y a pas une enquête qui s'enseigne. أنا pour moi, une enquête, c'est le terrain. S'il n'y a pas terrain, il n'y a pas d'enquête. Or, تمشي le terrain وترسلك بعد في مركز الشرطة ويكلموني يقولوا راه فلان فلان فلان. Moi, je t'avoue, je ne peux plus même consciencieusement assumer cette responsabilité. وبعد شو كيفاش يتدخل وعاد الكل، évidemment, il a le droit de se déployer où il veut. Or بعد هوك علاش خلي توا nous sommes en pleine métamorphose في معهد الصحافة. هذا باش يطلب وقت. حاجة بركة نتمنى تكون عندنا رؤية واضحة في صلب هذا المعهد، وهذا مش يطلب وقت ربما. فقط حاب نرجع في خص les réseaux sociaux، سامحوني مش نعطي امثلة جاية من برا. راهو كنت اخيرا مع زميل من جريدة Le Monde، وراني la charte باش تدخل تندب وهذا مش خاص بركة في Le Monde، موجودين مؤسسات اخرى. Parmi les critères de recrutement يقول لك vous devez faire un bon usage des réseaux sociaux en tant que journaliste، وراهو tout dépassement risque d'entraîner une sanction. موجودة également في les journalistes l'AFP. يقول لك تنجم تكون عندي انا صحافي، بعد تمشي في ال page نتاعك تعطي العكس ولا، وهذا اللي راوه كثيرا في تونس حاليا. هوني نحب نلفت انتباه، خاطر الراي العام quand même يسمعك في الاذاعه، بعد يمشي يقرا لك حاجة اخرى في الفيسبوك، يقول لك qu'est-ce que ça veut dire ça؟ Est-ce que c'est une schizophrénie؟ Et là علاش نحب نلفت انتباه، مش كل شكون مش ينظم هذا، قولوا انت c'est حسبك انت، وهذا التعديل الذاتي ولا je pense qu'on n'est pas contradictoire. نقولوا je parle de l'autorégulation, mais il revient aux personnes هما بيدهم de définir la bonne démarche, la bonne conduite et ne pas attendre à ce que des personnes totalement étrangères هما يضغط عليك. هذا اللي نحب نلفت انتباهكم، موجودة في عده وسائل الاعلام. يقول لك الصحافي مادام يشغل في المؤسسة الفلانية لابد يكون عنده ايضا في المواقف نتاعو من خلال المواقع الاجتماعية. مواقف وتحاليل تتماشى مع ما يكتب فيه في الجريدة نتاعي. كانت تخرج من هذا تتعاقب. سي عبد الشيخ، في الملف نتاع الBBC c'est interdit تحط اي راي على الفيسبوك. Juste يعني بالنسبة للشرط هذا، نحن في Mosaïque FM، voilà، يعني ça fait 2 semaines ملي ça y est الشرط هذا حضرت فيها ال point هذا. لا لا، لازم خدمه، لازم des mises à pied باش كي تكتب تعمل. نرجع لل sujet نتاع surtout جابو 7 سنين حبس. 7 سنين ونص. 7 سنين ونص، سامحني، اللي انا قريب لل cause هذيك بالكدا بالكدا، donc j'étais sur le terrain، مشيت وثبت، باش ما ندخلش في ال détails نتاع القضية في حد ذاتها اللي هي نجم نقولها، و quand même j'ai contacté des gens، معناها حكيت معاهم، قلت لهم راهو القضية هذه خليني من انه هو athée ولا مش athée، قبل كل شيء القانون اللي طبق عليه قانون بن علي، اخلال بالنظام العام، والقاضي يعاود يكتب ويعاود، رانا مانيش نحاسبوا فيه على خاطر هو athée. قل لنا اللي عاود حاجه، c'est qu'il se reproche quelque chose. باش ما نقولش اكثر من هذاك، المحامي والقاضي الزوز هذوما ex-RCDistes، والزوز قراو مع بعضهم والزوز صحاب، باش ما نحكيهاش، mais قلت ولا نقول، mais c'est juste pour dire علاش هذا ال détail نتاع القضية في حد ذاتها. خليني انا كيما قلت انت، les figures politiques علاش elle n'a pas attiré؟ خاطر à un certain moment كيما قلنا l'autorégulation اللي هي بالنسبة لي انا pour le moment ما نجمش نحكي عليها، على خاطر هي c'est la limite اللي خدمنا بها سنين الله، معناها اللي هي تدخل في حكاية نحكي فيها للناس الكل عندي سنين، قلنا لهم نحن حاشاكم كي البهيمة اللي ربطوها بخيط transparent ماهوش موجود، قعدت في مخاخنا اللي نحن مربوطين. Donc يخاف، يقول لك انا je n'associe pas l'image نتاعي en tant que politicien مع قضية اللي هي athée، عبد athée ما يمنش بربي، اللي هو ما نربطش روحي معه، ما نتكلمش عليه. Donc هذه تدخل بالنسبة لي انا ال liberté نتاع les réseaux sociaux، c'est que même si انا مانيش athée ولا athée، peu importe، يلزمني نتكلم عليها. انا حسيتها، j'ai vu، ما عرفتش كان شفتها ثامر ولا، في ال blog en fait de soutien جابر، عباد معناها ما يحطش اسمه، يقول لك راني انا ما يهمنيش فيه بالرسمي، ما نجمش نحكي عليها القضية هذه خاطر نحشم بها، اما ما نحبوش هو يشد عليها الحبس القضية من غير ما نحكيو على القوانين، معناها indépendamment. هذه عباد تحكي، تجي elle donne leur soutien معناها ces personnes-là للقضية هذه، وقت اللي نحن ما عندنا حتى حد يحكي عليها بين قوسين en public في التلفزه. خاطر انا نجم نقول لك في ال manipulation، نجم نعطيك استراتيجي نتاع ال gouvernement، يجي يقول لك اسمعني، c'est interdit باش تتلمدوا ونحن contre اللي تحب انت، فيش في التلفزه، ومن بعد يجي يعتذر على ال page officielle نتاع وزارة الداخلية على الفيسبوك اللي ما يشوفها حتى حد. كي نحكي حتى حد، راهو ال Grand Tunis ماهيش ممثلة للجمهورية التونسيه. معناها ال gouvernement باش يعمل؟ يخرج خارج le grand titre نتاع انا القوة العليا في البلاد في التلفزة الوطنيه، في الراديونات، مش ما نسميوهمش، بعديك كي يجي pour s'excuser يعملها تحت الطاولة. هذا باش نحكي فيه normalement، يعني كان باش يكون فما شكون من الحكومة اليوم باش يحكي معنا، mais bon نهار حد donc ما يخدموش. سي كمال، est-ce que اليوم باش نجي بعد باش نحكيو مع ثامر خاطر عنده partie بتاعو تسخن ثامر. Donc سي كمال، est-ce que اليوم نسمح لروحي انا كعندي كاي واحد عندي page فيسبوك اني انا نهبط تصويره نتاع نائبه شاده سيجارو والا نتاع واحد شادد نعشو كاس شراب باش انا نسبه والا انا نشهر به ونقول له انه انا يعني عندي الحرية المطلقة لهنا؟ ما تراش انه quand même يلزم نوع من التقنين للحاجات هذيا في تونس؟ لا، شوف، هو هي حرية التعبير فما حدود عندها، معناها سواء بالنسبة لي يكتب معناها وبالنسبة للي معناها يتكلم على التلفزيون ولا في الاذاعة ولا اي مواطن آخر. فما معايير دولية لحرية التعبير، فما معناها حالات اللي معناها يقول لك معناها ما تحرضش على القتل، ما تحرضش على ارتكاب العنف، ما تمسش معناها ما تعرضش الصحة نتاع البشر للخطر، ما تعرضش كذلك الامن. لكن هذه امور هي تنجم تكون. فضفاضة وقد تستعمل من طرف معناها حكومات معناها مستبده ومن قضاء غير مستقل، معناها غير مستقل، لمعنى انزال عقوبات اللي هي جائره. لكن الحدود هذه زاد كذلك قلنا معناها ما تلزمش، معناها التقييد هذا اللي باش تعمله يلزم تقييد يكون ضروري ويكون معناها لازم في مجتمع ديمقراطي، يلزم زاد كذلك يكون التقييد والهدف اللي تحب توصله فما تناسب ما بين الشيئين. donc هذا بالنسبة للسؤال بتاعك، معناها هي فما مسؤولية قبل كل شيء. انت كيف تشد باش تكتب ولا باش تتكلم كل عندك مسؤوليه، وربما انا فما حاجات اللي اليوم نخير ما نكتبهمش، نكتبهم غدوه وقت اللي معناها نخصص وقت اطول معناها في الاسابيع او في الاشهر القادمة للمشاركة في تنمية الوعي نتاع الناس اللي ما على بالهمش، اللي تلقاها. احنا اخترنا في 2012 كون نوقفوا العمل نتاعنا في الهيئة نتاع اصلاح الاعلام، لانه حسينا كونه كان ديكور او عندنا هيئة نتاع اصلاح الاعلام وهم ما يحبوش يصلحوا الاعلام. خرجنا قعدنا شهرين نستناو فيهم باش يقراوا التقرير اللي ما حبوش يقراوه، ومعنا فما غرور نوع كان واحد سكران بالحكم، سكران يقول لك انا نتملح معناها من قل احنا شنو باش نعملوا في، قلنا ما نجموش نبقاو معناها في الحال. donc قلنا راهو معنا نضعوا حد للنشاط نتاعنا ونمشيو للمجتمع المدني باش نحبوا نعملوا معناها. في الاول ما كانش عندنا اطار، مشينا مرة مع الرابطه، مرة مع اتحاد الشغل، وبعد مع الوقت كونا ائتلاف سميناه الائتلاف المدني لحرية التعبير، فيه 7 جمعيات ونقابات. وقبل معناها كوناه في 29 افريل معناها الاخير. وباش تاخذوا فكرة على دائما الضغط المنظم والوقوف معناها شو اسمه الناس اللي تؤمن بقضيه عادلة راهو يعطي نتائج. احنا نهار 29 افريل في نقابة الصحفيين قلنا حرية التعبير في خطر، قلنا لا يعقل كون فما نصوص قانونية من بين هذا نص قانوني ينص على احداث هيئة تعديليه للاتصال السمعي والبصري، وهذه الهيئة معناها لم معناها ترى النور الى اليوم. وقلنا راهو فما اطراف اللي ما يحبوش تتكون هذه الهيئة هذه. قلنا القانون هذا راهو معناها صدر في الرائد الرسمي للجمهورية التونسية في 4 نوفمبر 2011، وكان ممكن تقدم قضية في المحكمة الادارية ضد الحكومة اللي وقلنا راهو زاد كذلك فما معناها اخطار اخرى كبيرة. فما قانون، فما مشروع قانون اعدوا ال CPR، وهذا المشروع فيه 13 فصل معناها تنص على معناها عقوبات سالبه للحريه، معناها تدخل الحبس كي تنقد وزير، كي تنقد رئيس الجمهورية. هذه اللي معناها تنحات من معناها تم معناها العقوبات قبل اللي موجودة في القانون التونسي، كونك كي معناها تثلب بن علي معناها يحكم عليك بالحبس ولا وزير ولا المشروع المرسوم 115 في معناها الخاص بحرية الصحافة والطباعه والنشر نحى كل الوقت، خلى 3 حالات اللي هي حالات التحريض على القتل والارتكاب العنف وبث الكراهية، وكذلك معناها تشجع او توزع معناها اسمه matériel مواد لاطفال، المواد هذيك معناها عندها علاقة بتجارة الجنس. donc معناها الرئيس الجمهورية ولا وزير ما عادش مقدسات في الوقت. donc تلقى معناها مشروع جديد ومعناها جايبه معناها حزب معناها فيه ناس دخلت الحبس من اجل حرية التعبير، من بينهم محمد عبو، من بينهم المنصف المرزوقي، من بينهم، ويقول معناها يحبوا يقيدوا الحرية. قلنا هذا راهي وصمة عار في معناها باش تكون في على جبين المجلس التاسيسي التونسي ومعناها الحكومة. في اليومين المواليين تم الاتصال معناها خاصة بالنقابات، النقابة نتاع الصحفيين والنقابه العامة للثقافة والاعلام، وقالوا لهم اللي راهو المشروع هذا نتاع قانون الصحافة المقيد راهو تم سحبه، تسحب معناها مش معناها. هل هي معناها اذا انت مواطن تفكر شوية وتربط الامور، فما علاقة بالواحد، لانه فما كان اذا ما تكلمش ما تفرض علينا معناها النصوص. اي نفس الشيء زاد كذلك قالوا راهو رئيس الجمهوريه، انا اتصل بي زاد كذلك قالوا رئيس الجمهورية راهو باش يعلن عن يوم 3 ماي في اليوم العالمي لحرية الصحافة عن تركيبه الهيئه العليا للاتصال السمعي والبصري. donc هذه ولو مكاسب صغيره، لانه انا معنا بكل صراحة معنا والعديد من الاصدقاء وزملائي ما عندهمش ثقه في استعداد معناها الناس اللي في الحكم في الوقت الحاضر للالتزام بالمعايير الدولية لحرية التعبير والصحافة وبترك هيئات مستقلة تعمل. معناها اذا ما فماش يقظه مستمره، اذا ما فماش عمل معناها داخل المجتمع، معناها ما تنجم تحصل على حتى شيء. جاوبتك ولا ضعت شويه؟ لا لا لا، جاوبتي. en fait زاد فما مسؤولية نتاع انك تختار. يمكن لهنا باش تعدل ثامر، حكينا بكري على ولد 15، حاب نربط مع ولد 15 مع ثامر. ثامر من ال comité اللي تدافع على ولد 15 واللي طالب، كنا بالمناسبة هذه زاد ناديو انه ولد 15 يخرج سيب ال 15، خاطر اليوم ولد 15 برشا يمكن باش نقولوا شنو ندخلوا في الحكاية هذه. ولد 15 حط كليب على يوتيوب، على فيسبوك، كيف انا نحط commentaire، يمكن انا نختلف انا وياه، لكن هذا ما يعنيش انه هو. ثامر زاد، ثامر المكي، من اكثر شوية من عامين وقتها بسيكوان تكلم زاد، حتى هو تكلم في كلام يمكن يقرب شوية الكلام، ال message نتاع ولد ال 15. وقتها ما فما شكون اللي قال نرفعوا عليه قضيه، وفما شكون اللي لا. وثامر زاد وقتها مرة قريت له جماعة فات على فيسبوك، قال مشيت عملت معاه صحفه لبلابي، رغم اللي هو وياه ما يتقاربوش في الفكر، لكن voilà plutôt voilà ربع دجاج. OK، en tout cas الهيئة اللي يحبوا يعملوها هذه نص عليها يعني juste كلمة واحده، الفصل 124 من مشروع الدستور ينص على احداث هيئة للاعلام، لكن الاعلام باش معناها يتحدثوا على الاعلام كالصحافه المكتوبة والاتصال السمعي والبصري والاعلام الالكتروني. donc حتى طش باش يلحق الناس اللي معناها في المواقع الاجتماعيه، في اللي عنده مدونه، اللي عنده معناها، معناها ما همش باش يستهدفوا الصحافة الكلاسيكية فقط. هذه الملاحظة حبيبي. donc voilà، خلاتنا تو ثامر المكي. ثامر، باش حكينا على l'info et l'intox. علاش قلت يمكن لهنا لازمك تختار زاد ال source نتاعك، ولازمك زاد يكون عندك العقل اللي ولا الملكة اللي تخليك انك انت تنجم تفرق ما بين الباهي وبين الخايب. ثامر، donc l'info et l'intox، كيفاش نجموا نفرقوا ما بيناتهم؟ كيفاش نعملوا ال choix صحيح؟ Bien évidemment, en tant que journaliste, يلزم نفرقوا ما بيناتهم، معناها يكونوا عندنا les outils، لكن اليوم l'enjeu الكبير هو كيفاش l'utilisateur نتاع فيسبوك généralement يعرف الفرق بين l'info و l'intox، رغم اللي فما صحفيين زاد malheureusement ما يفرقوش بين l'info و l'intox. Sincèrement, c'est malheureux, mais c'est le constat est le suivant. معناها quotidiennement, personnellement, نقرا في les magazines en ligne التوانسة minimum 4 fausses informations, 4 intox relayées par les médias, dont généralement il y a au moins une qui est reprise sur les réseaux sociaux, donc est publiée par ces médias-là, qui la cautionnent sans même mentionner la source, sans même remettre en question la crédibilité de la source. Donc, face à cet enjeu, ce qu'on peut faire, c'est tout d'abord une compréhension de la nature même des réseaux sociaux en tant que médias, si on veut bien le dire, les considérer un média. Donc, il y a cet enjeu-là par rapport aux réseaux sociaux. C'est quoi en fait au juste? C'est quoi? Est-ce que c'est exactement comme le blogging? Est-ce que ça rejoint la règle générale du web social ou non? Je pense que surtout Facebook a changé la donne, et surtout après la Révolution. Il y avait 1 800 000 utilisateurs Facebook jusqu'en novembre 2010. En mars 2011, on recense Environ 3 millions d'utilisateurs tunisiens de Facebook, donc d'utilisateurs de Facebook depuis la Tunisie. Bon. Au jour d'aujourd'hui, ça dépasse les 4 800 000 utilisateurs. Et c'est avec cette... 4 800 000 internautes, 3 400 000 Facebookers. Au jour d'aujourd'hui. Non. Non. Check facebook.com. Vérifie. Check facebook.com. Vérifie. Voilà. Social Baker. Bon, on va. Voilà, justement, là, on s'apprête à avoir un débat sur deux références différentes. Ce qui fait que, en même temps, il n'y a pas une vérité absolue en rapport avec ça. Les chiffres changent au quotidien. Il y a des comptes qui ferment, il y a des comptes inactifs. Et chaque comment dire, et chaque site de comptabilité et de statistiques donc, de Facebook prend des indicateurs et des outils différents. Bref. Donc, avec cette évolution massive du nombre des utilisateurs de Facebook et des réseaux sociaux, Twitter aussi, bon, les chiffres en ce qui concerne Twitter ne sont pas aussi clairs, voilà, les références ne sont pas... Voilà. Donc, avec tout ce... Bon, bon, donc, la nature même des réseaux sociaux a changé. C'est passé d'un réseau social qui regroupe des gens très connectés, souvent technophiles, passionnés de nouvelles technologies, et des gens qui ont les moyens et le temps et qui croient que Facebook est un divertissement, une autre catégorie des gens qui existaient sur Facebook. اليوم Facebook في تونس ولا une nécessité, une nécessité. La population ressent que c'est une nécessité parce que la moindre des choses, quand ils regardent les infos, quand ils regardent les débats télévisés, quand ils écoutent la radio, on leur en parle tout le temps. Et puis il y a des événements énormes, surtout sur la scène politique, qui commencent sur Facebook et qui représentent des événements déterminants dans l'évolution politique في تونس. Pour citer quelques exemples, الجيش مش مضمون, شنو مش مضمون, شنو مش مضمون. هذاك معناها c'était un événement, معناها le président du parti au pouvoir qui débarque, qui te dit, معناها qui sort de tels propos, معناها à une étape aussi sensible que la transition démocratique. Donc il y a tout ça qui se passe. Avec le changement de la nature de ce réseau social et de son taux de pénétration, il y a eu d'autres changements. D'autres changements, par exemple, tous les ministères ont créé leur page Facebook et ont recruté des responsables pour gérer les pages Facebook. Non seulement des responsables pour la gestion de ces pages Facebook, le travail d'administration et de gestion, mais aussi des photographes, des vidéastes nuls, des personnes bizarres معناها, qui débarquent dans les ministères une fois qu'ils sont barbus et qui savent utiliser une souris. Donc, et par contre... Pardon? On s'en fout. Moi j'ai préféré. Je suis barbu. Donc, ça n'a pas. Voilà. Donc, non, mais sérieusement, parce que j'ai essayé de voir quel est le genre de profil qu'on recrute pour ce travail-là. Et finalement, ça se résume à ce que j'ai dit. C'est bizarre, c'est aberrant, mais c'est le cas. C'est aussi moche que ça. Donc, بعد, avec tout ça, nous nous retrouvons avec des ministères et une présidence de la République qui publient leurs communiqués de presse sur Facebook avant même de les faxer ou de les envoyer par mail aux médias, encore plus à l'agence de presse nationale. Donc, un journaliste, désormais, doit faire, s'il veut être dans la réactivité, dans l'instantanéité, il doit faire une veille permanente sur Facebook, s'abonner aux différentes pages. Par exemple, moi, personnellement, Je clique j'aime sur la page du ministère. Ça ne veut pas dire du tout que je les aime. Voilà. Mais j'aime bien la page du ministère. الحكايه دي مش مربوطه كان بالوزارات، خاطر الناس الكل كانت تستنى في القرار تاع l'UGTT بعد الموت نتاع شكري بالعيد، et l'UGTT ما خرجتش communiqué، كتبت على ال page Facebook نتاعها تم الغاء الاضراب العام. Voilà. Donc الحكايه مش مربوطه كان بالوزارات، الناس كلها. اي لا، mais شوف، c'est très différent. Quand les gouvernants en place prennent des choix, la société civile, aussi prestigieuse qu'elle puisse être, cette centrale syndicale, l'UGTT, aussi importante et aussi déterminante dans le paysage politique. تي عاد يزم ركيك، شنو بكري انا نحكي، شنو يزم ركيك باهي. Donc واسكت معناها حتى شنو نكمل معناها الاخر بالكل، خاطر déjà نربط في les idées نتاعي بالسيف نهار تحد الصباح وحاله حليله. Je m'en fous، خلي سجل. Voilà، لا خذوا عاد، هو الانسان اللي قلق فيا معناها، donc لازمك تاخذوا في ال plan معناها كل نهار تحد صباح دليل. Voilà، باهي. Donc, quand les gouvernants prennent ce type de choix, c'est très important. Encore plus, moi j'ai fait l'expérience d'aller demander, par exemple, parce qu'il y a tellement de pages حركة النهضة بقرعة العطش، حركة النهضة بدرا شنو، شباب حركة النهضة تحت الطاولة، les pages هذوك. Donc je suis parti à mon plaisir, pas chez Mosaïque, mais chez Nahda, pour leur demander: donnez-moi vos pages officielles, s'il vous plaît. Et là, je n'ai pas pu avoir de réponse. Ce qu'on me dit, c'est qu'on ne peut pas savoir quelles sont nos pages officielles. C'est mignon, معناها. Mais en fait, pour savoir quelles sont nos pages officielles, vous devez aller sur les pages où nos communiqués sont relayés. Quand je repars sur Facebook pour vérifier quelles sont les pages qui relayent leurs communiqués, je trouve entre autres des pages d'incitation à la haine, d'incitation au meurtre. Mais pourtant, les communiqués de Nahda, ils sont relayés. Donc c'est juste de la démagogie. Là, qu'est-ce qu'un journaliste pourrait faire? La seule chose qu'il peut faire, c'est d'aller sur le site de Nahda, le site officiel, et trouver par conséquent la page fan recommandée par le site officiel de Nahda, donc la page Facebook recommandée par le site officiel de Nahda. Et c'est malheureusement, parce qu'il y a d'autres pages officieuses qui travaillent dans une certaine opacité, qui sont des pages de ce parti, mais donc la seule page qu'on peut reconnaître, c'est la page qui est sur le réseau. Donc en fait, c'est un travail quotidien. Il faut toujours linker d'une manière ou d'une autre les sources qu'on trouve et qu'on veut vérifier si elles sont réellement officielles sur Facebook avec les sources initiales. C'est aussi simple que ça. Donc les sources initiales et reconnues comme étant des sites officiels, c'est les sites des partis, c'est les sites d'instances nationales, c'est ça. Facebook n'est qu'une extension, c'est un réseau social qui mêle le virtuel et le réel, et il y a un grand débat là-dessus, mais c'est tout de même, il y a une chose qui est sûre, c'est que Facebook est une extension de l'espace public social qu'on connaît, dans sa nature comme réseau social. Donc, non seulement il est investi par le gouvernement, etc., mais c'est un site dont la nature a changé pour une autre raison. Parce qu'avant la Révolution, il n'y avait pas vraiment du capital qui était injecté dans Facebook pour faire de grandes campagnes de pub ou pour faire de la propagande politique ou autre. Mais pas dès la Révolution. Et en fait, Rachid Ghannouchi est venu en Tunisie, si mes informations sont bonnes, le 19 février 2011. Le 17 février 2011, une page Facebook a été lancée avec des administrateurs qui publient 24 sur 24, avec un travail incessant et avec de la pub. Et là, c'était les prémices de l'argent politique sur les réseaux sociaux. Par la suite, on a vu des campagnes, une grande campagne du PDP. On a assisté également à une campagne de Takattol, une campagne avec les lunettes des non-voyants du CPR. Donc il y a eu beaucoup de publications et de campagnes menées par des partis politiques sur les réseaux sociaux. Et ces campagnes-là ont duré même jusqu'au jour du silence électoral. Même quand il y avait le silence électoral, les campagnes, et je ne parle pas de campagne uniquement du partage par des personnes, par des individus qui ne peuvent représenter qu'eux-mêmes, mais par de la pub qui s'affiche donc en lien sponsorisé, كيما voilà. Donc, avec toute cette étendue-là, il y a aussi, évidemment, les partis politiques ont leur communication officielle et leur communication non officielle. Et ça a causé beaucoup de dégâts, notamment, si on revient sur un cas très intéressant, qui est l'affaire Abdelleya. L'affaire Abdelleya qui est. Alors, il y a une exposition réelle qui existe bien dans le monde, que nous connaissons. On peut toucher ces installations d'art plastique, ces œuvres de peinture et autres. Et ils sont visibles dans un endroit, mais tout le monde a cru que d'autres œuvres ont été exposées lors de l'exposition Abdelleya. Pourquoi? Parce que tout simplement, il y a quelqu'un qui est de bonne foi, a pris deux photos et les a décrites comme si c'était des photos exposées à Abdelleya. Alors qu'il y en a une qui est dans une exposition au Sénégal et il y en a une deuxième qui n'est même pas digne d'être une œuvre artistique, en fait, c'est un strip, tout simplement, qui était dans une boutique aux Berges du Lac. Donc, et là, le pays est rentré dans un tourbillon de violence pendant 3 jours, plein d'arrestations, des dégâts matériels et physiques pour certaines personnes, des menaces contre des artistes, des ministres qui savent vomir mais n'ont pas s'exprimer, en donnant des déclarations totalement absurdes. Et on se rend compte avec les déclarations du ministre de la Culture, du ministre de la Justice, du ministre des Droits de l'Homme, qui était par la même occasion porte-parole du gouvernement, mais également du ministre des Affaires religieuses. Donc il y a tout ce monde-là qui prend ces informations et qui s'informe sur Facebook durant les conférences de presse et qui relaye ça, donc qui reprennent ça à leur compte. Et donc cette affaire, en fait, elle pourrait être réellement une caricature de l'ensemble des dérives qui se passent sur Facebook. Spécialement l'affaire Abdelleya, c'est un cas réellement à étudier pour voir jusqu'où on peut aller dans ça. Donc je reviens sur le fait que Facebook, et j'insiste sur le Facebook, que Facebook ou autres réseaux sociaux sont l'extension de l'espace public. Et par conséquent, les mêmes règles journalistiques et les mêmes moyens de recouper son information, de vérifier ses sources, de citer ses sources en fonction de la nature et du genre de ces sources-là est tout à fait nécessaire, même quand on travaille à travers Facebook. Croire à des informations sur Facebook dès qu'on les voit ressemble en fait à écouter n'importe quelle histoire dans le café du coin et aller la répéter dans les médias. Et malheureusement, c'est ce qui se passe. Il y a un manque de maîtrise au jour d'aujourd'hui, que ce soit pour les journalistes ou pour les autres utilisateurs de Facebook. Généralement, évidemment, il y a des exceptions, il y a des gens qui savent vérifier, etc. Mais je parle d'une tendance générale. Quand on recense presque quotidiennement quatre intox dans les médias, dont au moins une qui vient de Facebook, de Twitter et d'autres réseaux sociaux, cette tendance générale se confirme. Et donc, il faut tout simplement vérifier l'information, les sources, selon quelles sources sont officielles, quelles sources sont officieuses. Et si on veut reprendre une information, on doit vérifier que c'est bien, par exemple, le compte de tel leader de tel parti, que c'est bien le compte de tel animateur télé ou de tel animateur radio. Et ça est vraiment nécessaire. La moindre des choses, c'est qu'il faut aller vers les descriptifs des pages et aller se renseigner sur ces pages-là. Il ne suffit pas de se dire Mohamed Ali Souissi pour être Mohamed Ali Souissi. Ça ne veut pas dire que être Mohamed Ali Souissi est quelque chose d'honorable, toutefois. Mais معناها c'est vérifiable, donc, et on peut vérifier ce genre de détails. J'ai presque fini, j'ouvre juste une petite parenthèse au sujet de l'affaire Oud El 15 que vous avez évoquée. En fait, l'affaire est très importante pour la communauté des blogueurs et malheureusement, il n'y en a pas beaucoup qui s'en rendent compte. Les poursuites ont commencé contre Oud El 15 avec un flic dans un poste de police de Hammam Lens qui s'est connecté sur YouTube à 10h30 du soir. dans un poste de police de permanence, c'était un samedi soir, et qui a fait le constat de trouver ce clip-là, et qui a envoyé ça au ministère public pour demander l'autorisation d'ouvrir une enquête, et le ministère public a autorisé d'ouvrir une enquête. Donc là, c'est une affaire qui a réellement un rapport avec le blogging, avec la liberté d'Internet. Premièrement, j'ai vérifié ça dans différents textes de loi et également leur règlement interne, un policier n'est pas autorisé à se connecter durant ses heures de travail. D'une. De deux, un policier n'est pas habilité et rien dans la loi ne lui donne le droit de poursuivre des gens et de mener des enquêtes contre des gens sur Facebook. Et je vous dis tout simplement à quoi ça aboutit, cette affaire. D'une, il y a un effet Streisand. Donc, le clip, en fait, n'a pas dépassé les 7000 vues sur YouTube depuis sa publication le 2 mars jusqu'au 10 mars. À partir du 10 mars jusqu'aujourd'hui, il est repris par plusieurs channels, au lieu qu'un seul channel, dont le channel qui en compte le plus compte actuellement 1 800 000 vues. Donc il y a eu ce qu'on appelle l'effet Streisand. D'autre part, il y a un autre point très important en rapport avec ça, c'est que donc ces poursuites, les policiers tunisiens sont incompétents et non habilités pour faire suivre des enquêtes sur Internet, sur un réseau de partage vidéo comme YouTube. Tu sais c'est quoi les conséquences? Ben, quand ils ont inspecté la page de la mannequin qui était dans le clip, la page de Sabrine Klibi, ils ont trouvé qu'elle a partagé une vidéo d'un rappeur américain qui s'appelle Drake. Elle a mis au-dessus, genre, je l'aime à mourir, c'est mon mec, راجلي ولا حاجة هكا. Et là, ce qui s'est passé, c'est que في المركز, dans le poste de police, ils ont arrêté le frère de Lil K, un autre rappeur, qui n'a aucun rapport avec eux. Ils sont partis chez lui, ils ont trouvé son frère. Ils ont pris son frère, ils lui ont dit, maintenant tu vas nous donner le numéro et l'adresse de Drake. Donc il y a une intelligence qui nous dépasse, certainement. Mais surtout, c'est que cette affaire représente une véritable menace pour la liberté d'expression, à plus qu'un titre. Et moi, je viens de dévoiler un des aspects des vices de procédure. Il y en a tellement... on peut en rigoler ou en pleurer jusqu'à demain matin. Mais il y en a plein, et ce n'est qu'un aspect parmi d'autres. Il y a d'autres aspects très importants et très intéressants. Dali كملت. Merci على كلامك كل حلو اللي قلته لي. Bon, مش لازم نقول مع التاريخ قداش تغير مني انت وقداش. Mais en fait, ثامر, باش نرجعوا juste, فما حاجه بالنسبه لل communication على فيسبوك. اول ما بدا ال communication على فيسبوك, اول ما بدا يحكي على فيسبوك محمد الغنوشي وقت حكى مع امنه بن جمعه على فيسبوك, et puis في وقت ما شدت امنه بن جمعه هي تخدم غادي, donc وقتها بدات وزاره الداخليه تحكي على فيسبوك وبداو يحكيوا على لا لا, juste باش voilà, باش ن rectifier, يعني الحكايه بدات بكري برشا فيه. Mais لهنا يعني نعرفوا انه فيسبوك يسميوها la place publique والا l'espace, voilà, l'espace public, والا الناس les facebookeurs ساعات يسميوهم la foule. مره تفرجت في conférence صارت في le Web. Le Web هو événement كبير ياسر يصير في فرنسا. Donc كان responsable من فيسبوك حاضر غادي, وكان واحد un journaliste حكى على la foule, خاطر كلمة foule جاية من وقت الرومان, وقتها كانت ناس مثقفين عاليين et la foule اللي يطبقوا عليها هو عندكم les gladiateurs وتبعوا كل. Donc وكأنها les facebookeurs هي هما la foule اللي يطبقوا عليها ايش يحبوا, يعطيوها الاخبار اللي يحبوا عليها justement. Donc لهنا سي عربي, لهنا نحب نسالك لهنا شنو الاجدر, انه تكون فما ثقافه نتاع قرايه, والا انه carrément انه هالناس هذوما زاد يلزمهم تكون فما تربيه نتاع تعبير وكيفاش نعبر وكيفاش نكتب وكيفاش نحكي على فيسبوك؟ Donc ترى زاد انه لهنا انا نحكي اللي نحب على فيسبوك, mais انت تصدق اللي الغلطه منك انت هو اللي تصدق. هو راهو bon ثم حاجه ما نجموش توا، هو ثم ce qu'on appelle une évolution des technologies de communication. Et probablement, on parle des réseaux sociaux, je ne sais pas, dans 10 ans, 15 ans, et on ne pourra pas arrêter ça. Ça fait partie des évolutions. Donc, ربما الإشكالية المطروحة حاليا هو quelle devrait être notre attitude. أنا ce dont je souhaite, c'est que Facebook ne doit pas tuer l'écrit. On a besoin toujours d'un support écrit, d'un support papier pour lire, que ce soit les journaux, que ce soit les ouvrages. Et c'est ce que je souhaite également par rapport à l'audiovisuel. C'est un fait. Bon. توا فقط كان ترشمنا نحب نرجع اللي قالوا السي ثامر parce que j'aime bien le taquiner de temps en temps. Là, je ne suis pas d'accord, Thamer, quand tu dis que les réseaux sociaux, ولا Facebook, est une extension de l'espace public. Là, d'abord, qu'est-ce qu'on entend par espace public? Espace public, la base d'un espace public, c'est la visibilité publique. تراني ونراك. تشوفني ونشوفك. Ce qui n'est pas le cas dans Facebook. Et n'oublie, alors, certes, dans certains cas, il يكون un relais. On a vu, par exemple, dans les événements du 14 janvier 2011, Facebook a été un relais, puisque beaucoup de slogans étaient préparés dans Facebook ou relayés dans la rue. Certes, il peut également être parfois un amplificateur, mais il ne peut pas être une extension de l'espace public. Parce que l'espace public, quoi qu'il en soit, كيما قلت انتي, c'est l'agora et la foule. L'agora, c'est l'élite qui vient sur la place publique pour prendre des décisions. Alors quand on parle d'espace public في تونس, c'est qui? C'est les députés في l'ANC, les partis politiques, la société civile. Ce sont des partenaires qui font partie de ce qu'on appelle l'espace public, le gouvernement, l'État également, mais qui sont visibles. Or, ce n'est pas le cas dans Facebook. C'est l'anonymat. Il y a beaucoup de personnes, vous savez très bien, qui vous utilisent même 3-4 identités. Alors, l'utilisateur de Facebook, il est à la fois un être collectif, mais c'est un être individué. Il peut utiliser plusieurs à la fois, plusieurs identités, même des identités qui nous sont complètement cachées. Mais tout ça se passe parfois dans l'anonymat. Donc il faut faire attention dans les. Mais je suis d'accord pour vous dire que ça peut être un espace public, mais virtuel. Il est vrai que le contexte où les deux espaces se rencontrent. Le virtuel et le réel se rencontrent. Nous l'avons vu dans plusieurs cas في تونس. Mais c'est conjoncturel. Ce n'est pas quelque chose qui va perdurer. Donc je ne suis pas tout à fait d'accord, c'est une problématique de recherche. Je sais, dans plusieurs colloques, on aborde cette question. Mais généralement, quand on se retrouve dans ces colloques, on est souvent différencié. Différencié parce que la notion d'espace public a été largement éditée. Je peux te citer beaucoup d'auteurs. Mais ce qui la distingue facilement, c'est la visibilité publique. Ce qui n'est pas encore des réseaux sociaux. Tu n'es pas visible dans l'espace public. Oui, mais tu représentes quelque chose. Pour moi, c'est un signe. Le fait est تلبس نقاب, tu renvoies un signe. Or, un anonyme sur Facebook, je ne sais pas ce qui est. Et souvent, et tu le sais très bien, il y a des individus qui utilisent plusieurs identités à la fois. Absolument, oui. La problématique est très polémique. Absolument. سامحني سامحني كمان تفضل. سامحني سامحني الاخطاء اللي نشوفوها والخلط بين l'intox و l'info موجوده حتى في الاعلام الكلاسيكي. احنا زاد كذلك معناها يمكن الواحد ما يتوجهش بلوم كبير على معناها الناس اللي قاعده تكتب واللي ربما معناها، لكن زاد كذلك هات نشوفوا القاعده بالضبط شنو حال الصحافه التونسيه. معناها حتى الناس معناها اللي او الصحفيين اللي تخرجوا من الجامعه بما فيهم معهد الصحافه، تشعر وتقرا معنا باستمرار او تسمع ناس تتكلم في اذاعه ولا تلفزه، اصبح الاعتماد على مصدر واحد. مثلا يقول لك اليوم سي كمال ولا سي ثامر ولا العربي راهو قال حاجه ولا ناوي باش يمشي، معناه ما غير ما يرجع له يحط الخبر هذا في الجريده. بالطبيعه انا ما نستعجبش وقت تلقاه في الفيسبوك ولا في مدونه من لا، معناها القاعده نتاع العمل الصحفي هو كون وقت اللي والمعني بالامر موجود يلزم تتصل به، تقول له انا تو بلغني خبر معناها فيه اللي انت كونك مسافر ولا كونك عملت عركه ولا كذا، هل هذا الخبر صحيح وشنو تعليقك؟ الخبر هو يصبح معناها صالح للنشر وقت اللي فيه معناها les deux versions. انا اكد لك ولا فما رئيس تحرير محترم. في اي مؤسسة صحفية في الدول اللي تحترم معناها حرية الصحافة وينشر لك خبر يعتمد فيه على مصدر واحد. احنا معناها في عده معناها احيان تلقى الصحافي، مع كامل الاحترامات، انا فخور ونشرف بالمهنه نتاعي الكل، لكن تلقاه كانه قعد في قهوة سمع كلام ومشى حتى وهذه زاد كذلك عدد كبير معناها، وهذا مرض يلزم يتصلح في نفس الوقت في معناها في الصحافة الكلاسيكيه، لان هذه هي en partie l'extension de l'espace public. هذا انت تقرا ce qui est visible، انا نشوف بالضبط شنو ما هو موجود في الصحافة اللي هي معناها الناس معناها تقراها وكل، وبعد تلقاه ساعات يقول لك انا معناها يقرا حاجة في الصحافة ولا يسمع معناها في التلفزة ولا في الاذاعة، وبعد يمشي معناها défoule يكتب اللي يحبه. ونعطيكم انا مثال، اقدم صحيفة تونسية ناطقه بالعربية اللي هي جريدة الصباح، منذ ايام نشرت خبر، الخبر هذا شنو فيه؟ كونه فما رئيسه جديدة للمعهد العربي لحقوق الانسان. انا bon انه معنا نتعاونوا مع المعهد، هزيت تليفون وكلمت احد المسؤولين في الوقت، قال لي هذا راهو ما معناها خبر هذا مش صحيح معناها بالكل، وما نعرفوش منين جابته معناها. bon فما ساعات des feuilles de chou ناس، لكن معناها تكون صحيفة كما الصباح معروفة وكذا وتنشر خبر. المدير نتاع المعهد قابلته امس، قال لي انا مانيش فاهم بالضبط كيفاش. قلت له عملتوش تصحيح ولا أي؟ قال لي انا ما نحبش نصحح، لكن فما شكون زميلي اتصل وقالوا له احنا ما نعطيوكش المصدر نتاع الخبر. قلت له ماهوش طالب المصدر الخبر، لكن اي انت تصلح الخبر هذا، اي هذا مش صحيح. وهذا معناها مرض معناها منتشر بطريقه، وبطبيعة الحال احنا كلنا معناها مسؤولين عن الشيء هذا، معناها بالمطالبه بالتصحيح بالتذكير. انا الراز هذا كذلك كونه معهد صحافة والمركز الافريقي لتدريب الصحفيين عندهم دور في هذا. فما زاد كذلك يمكن معناها بعض الجمعيات كما الجمعية نتاعكم معناها وقت اللي تشوف حاجات اللي هي ما هيش صحيحه بالكل كذب، معناها يلزم الكتابة معناها للصحف، لانه هذا هو النوع من الضغط في الدول الديمقراطية. مده معناها منذ سنوات عديدة تلقى معناها صفحة متاع معناها رسائل لرئيس التحرير letters to the editor، معناها والناس معناها تطرح وتقول هذا خبر كاذب بكل. والصحف اللي معناها كيفاش المواطن يبادر كل، فما صحف ولا مؤسسات اعلامية تنجم تكون اذاعة ولا تلفزه تولي في المستقبل معناها تغير وحريصه على صيانة معناها المصداقية نتاعها. فما حاجة اخرى زاد كذلك جبدها ثامر هامة جدا، وهذه زاد كذلك معناها تعطيك فكرة على مدى معناها التآكل ولا ضعف المسؤولية في الوقت. كيف يعقل كونه مؤسسة من مؤسسات الدولة سواء رئاسة الجمهورية او غيرها معناها تنشر معناها مقال تعطيه معناها للفيسبوك قبل ما تبعثه للمؤسسه من مؤسسات الدولة، عندك وكالة تونس افريقيا للانباء، ولا معناها تعمل مؤتمر صحفي. كل هذا معناها حقيقة ما يجريش بكل. اذا يصير في معناها دولة ديمقراطية بأتم معنى الكلمة المسؤول عن هذا يحاسب ويفصل. وشكرا. بارك الله فيك. Juste. Ça c'est de l'investigation. Juste. وقت فاروق يخرج لازم نسكت. Bon, juste, فما deux interventions بعد فما ناخذوا 10 minutes pause ومن بعد نرجع. Voilà. Donc لا juste انه لهنا يعني ساعات تلقى قلة المهنية نتاع الصحفي، لكن زاد ساعات تلقى واحدة كما جريدة المغرب مثلا تهبط لك la une photoshoppée. شكون قال لك مش قلة مهنية؟ لا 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 يعني bon بالله سامحني، ماهيش قلة مهنية فقط، معناها زاد كذلك لازم ما تكونش فما قسوة كبيرة، لانه وقت اللي مده عقود طويلة ما فماش صحافة بالكل، فما كان معناها الصحافي هو مبلغ، هو معناها كانوا بوسطاجي، معناها يسمع وواحد ما يعطيش الراي الاخر. عدد كبير من الصحفيين اللي تخرجوا من الجامعة بما فيهم معهد صحافة يلقى روحه معناها الشيء اللي تعلمه غير مرغوب فيه، معناها يولي معناها مطالب معناها في الخدمة نتاعو في التاب ولا في الاذاعة ولا في التلفزيون ولا في اي جريدة يعطي وجهه نظر واحدة ما يثبتش بالكل في معناها في الخبر اللي جاي. شكرا. بارك الله فيك مجدي، ومن بعد voilà. باش نرجع على فيسبوك في حكايه espace privé والا espace public. En fait, en 2009 كان تتذكروا فما البروباغندا نتاع الاولاد الصغار اللي تخطفوا. باهي، طلعت في اخر حلقه، c'est une prof خرجتها الاشاعه على ال statut في فيسبوك، c'est un compte privé، نعاود نركز، privé. وقتها تحكم عليه على خاطر ça touchait l'image de marque نتاع تونس، تحكم عليها بالحبس عامين. Donc اول مشكله نتاع jurisprudence في تونس فيسبوك. باهي، من بعدها حكيت فيها انا وابو بكر وقتها في موزايك في حكايه ال censure نتاع les sites pornographiques. J'ai fait un rappel في les conditions générales نتاع فيسبوك، تقول لك راهو c'est un espace privé، وانت selon les lois, donc تبدا عندك les règlements universels ومن بعد تهبط تمشي حد للتونسي، حد القانون التونسي. Donc انت اذا كان tu as accepté déjà les règles, les conditions générales نتاع فيسبوك، donc ال loi التونسيه تمشي بال les conditions générales de فيسبوك. صار dépassement فيها الحكايه هذيك. Et dernièrement, il y a 3 mois ou 4 mois, صارت une nouvelle jurisprudence. فما سيد تبع un parti في الجنوب، donc خرج بروباغندا وتحكم عليه بعدم سماع الدعوى، اللي هي deuxième cas في القانون التونسي، اللي هي c'est très important. ما فما حتى حد حكى عليهم هذوما راه، خاطر ça c'est les outils نقول انا نتاع القمع كما نقولوا نحن، نتاع ال censure. تظهر لي 404 عمار اليوم لبسك في ال censure. Donc هذوما c'est deux cas اللي حتى حد ما حكى عليهم et c'est très bizarre، خاطر تاخذ انت en contrepartie، خلي فيسبوك على جنب، تاخذ تويتر. تويتر في les conditions générales نتاعك يقول لك راهو c'est un espace public، واللي تتويتيه انت راهو on n'est pas responsable de ça من الاول. Donc فما فرق ما بين deux médias نقول انا، ولا deux solutions، ولا deux réseaux sociaux، فرق كبير ما بيناتهم اللي حتى حد ما تلفت لهم، اللي حتى حد ما تكلم عليهم. كما قال لك ثامر، فما des vices de procédure et ça c'est pas un vice de procédure, ça انت قاعد تطبق في القانون. في القانون c'est un espace privé, donc ما عندكش الحق تلوج عليه. في يوتيوب c'est public aussi. Donc le simple fait قبل ال déontologie قول للعباد انت على فيسبوك راهو c'est un espace privé، وكي باش تعدى انا قدام المحكمه déjà عندي la jurisprudence. انا فرحت برشا راهو كي عطاه عدم سماع الدعوه، même si الخبر نتاعو غلط السيد، d'accord, mais ça c'est pour dire voilà، المره الجايه اي واحد باش يشكي بيا على statut في فيسبوك خرج له القضيه، ما عادش تحكم عليه بالحبس، خاطر en 2011 نحن حكينا عليها فاست ال prof اللي شد الحبس و y a pas eu de recours، من بعدها ما صار حتى شيء، تعديت كيكا سكوتي. Mais هذيك كانت كما نقولوا نحن المشنقه. تفضل. جيت مؤخر عرفنا. باهي، عسلامة، ابراهيم قديش، donc نقولوا معناتها انترنت. باهي، معنا مشكله في تونس، c'est que ال monde تاع انترنت، la culture انترنت، c'est déjà ما عندناش. معناتها plus ou moins بدات بعد الثوره، نقول بدات العباد اكثر تكتشف. فما عباد تعرف ال culture انترنت من قبل واللي حاربت مع 404 عمر، معناتها plus ou moins، واللي حاربت مع censure ومع 14 جانفي. بقى ال grand public بدا يعرف الفيسبوك و tout ce qui est réseaux sociaux، ويقول لك هذيك هي انترنت. C'est déjà فما فرق كبير برشا. معناتها واحد يقول لك تحكي معاه يقول لك دخلت انترنت للدار، دخلت الفيسبوك للدار، alors que c'est une vérité, oui. Donc عندنا مشكله كبيره في تونس، ما نعرفوش la culture انترنت. هذه حاجه. اثنين، ال virtualisation، tout ce qui est virtuel وال réel. ال virtuel اللي نحكيو فيه هي c'est une image parfaite نتاع ال réel نتاعنا. نحن شنو نحبوا نوريو رواحنا، نحن شنو l'image نحبوا نشوفوها. Donc كي ندخلوا العباد sur انترنت، كي تري تعمل création تاع profil تاع n'importe quoi, n'importe quel، ما نعرفش، في ال gaming، في ال réseaux sociaux، ماذا بيه يحط l'image parfaite نتاعو. علاش؟ على خاطر هذاك الشيء يحب، هذيك ال virtuel. Donc علاش tout ce qui est virtuel c'est pas réel ومش هذاك هو صحيح. لكن المشكله اللي طايحين فيها الصحفيين اليوم انهم ما يعملوش triangulation تاع l'information، اللي هي حاجه de base normalement تعملها، انك تاخذ trois sources d'information différentes وتعمل triangulation باش تتاكد من الاخبار. ليه صاير اليوم ناخذ source بركه، حاجه virtuelle، ونهبطها، يمشي يجري عندي scoop. En pire، نرجعو صحفيين هوني، كي نراوهم كيفاش يحكيو في التلفزه، في النقاشات، نسمعهم في الراديو، سامحوني. شيء تعب. ما نحب نقول كلمة خايبه، ساعات نقلب، ساعات لا، ساعات نقلب carrément، نقلب نقول شنو هذا صحفي؟ هذم نوعية اسئلة تسالوا فين يحب يوصل، شنو كيفاش يحكي، فهمتني؟ معناتها il y a une qualité نتاع صحفيين هوني. نقول راهو quand même je sais très bien on a passé d'une période اللي الصحفيين ما كانوش متكونين بالكدا في الصحافه، في المهنة نتاعهم، ما خلوهمش، سكروا عليهم، فهمتني؟ Mais quand même عندهم une carte. برشا عباد عندهم كوارت، برشا. Mais quand même انا حل تلفزه، حل راديو، نسمعه يحكي، فهمتني؟ هوني نقولوا ما يصيرش اليوم تعدينا ثورة قانون واحد، ما يصيرش نتكونوا، عملوا la reformation نتاعكم، عملوا recyclage، ما يصيرش اش بيه. Le recyclage de déchets parfois est très coûteux. La jeune génération. ما يصيرش يعني شوف هاو. La jeune génération. اعطينا مثال. Je préfère pas. اعطينا مثال. لا لا. لا. لا، خاطر نحكي بالعامه، ما عنديش cas معين. في خدمتنا نحن. ما يصيرش، انت عندك une approche، حتى حد ما باش يحكم عليك l'approche نتاعك، هذاك رايك. Mais justement, نحن لهنا on est dans un débat. خاطر à un certain moment راهو c'est ignoble يجيك un homme politique يخرج لك يقول لك اطراف خفيه، تمنك على شكون؟ سامحوني كلمة mais تتمنك على شكون؟ يخرج لك مثلا، انا نعطيك سمير ديلو، يقول لك انا عندي اخبار اطراف خفيه تحب تعمل كذا. فيش في 9 مساء مثلا، منك على شكون؟ يا اخي انت دولة ولا ماكش دولة؟ كي مازلت تخايب روحك، سامحني فيها الكلمه، فار نتاع حبس، bah vas-y، وقتها تو ما نعدلش عليك، اما انت راك شاد وزارة حقوق الانسان، ما عندكش الحق تقول اطراف خفيه، معناها تتمنك déjà على الداخلية، تتمنك علي انا كمواطن. Donc voilà. انت بيدك لازمك تقول الحاجة كيف ما هي، يلزمك تعبر عليها، هو رايك، فهمتني؟ احكي لنا على réalité، mais là c'est رايك تعبر عليه، ماهيش سبين، ماهيش سبين. انا فما برشا عباد يتسمعوا قدامي نلقى روحي ندافع عليهم franchement، يعني علاش؟ خاطر يمكن نعرفوا السيد هذاك. L'approche تتبدل، ماهيش كيما عندك. لازم نمشيو لل pause، نحكي. فهمتك. Donc نعطي exemple هوني وقتها كيما هلا داوودي par exemple، كيما اسمه اللي كان عامل l'émission هنا، هذا انا لا مش، سامحني غلطت. سمير الوافي. سمير الوافي par exemple. كي تدور على حنبعل ولا تتفرج فيها كان تتفرج في ناشونال جيوغرافيك، beaucoup plus. لا، معناتها حتى في الراديو ما عنديش الاسامي نتاع العباد، mais ساعات تسمع، خاطر فما برشا مناشطين، معناتها ساعات تسمع شنو هي. اي mais t'es pas، شوف هذه كيما نحكيو نحن تو، t'es pas obligé à un certain moment de regarder toutes les chaînes باش تحكم الناس الكل تكون عندها نفس ال niveau. مانيش باش نقول لك كيما قال تامر سماوي كنت تتذكر تامر بين الفلسفه، mais justement c'est ça اللي نحكيو عليه، tu prends tes responsabilités ou autrement dit انت عندك tes orientations، tu as ta propre personne et tu choisis ce que tu veux écouter وشنو اللي تحب تعدي وشنو اللي ما تحبش تعدي. ما نجموش، سامحني، c'est ça اللي قاعد نحكي عليه، responsabiliser les gens. انا ما نجمش في بلاصة محمد علي نقول له لا محمد علي لازم تسمع RTCI، اليوم عايشين في ال planète Mars. بالرسمي راهي الماكلة دنيا بعضها و déploiement نتاع جيش le 13 janvier وال RTCI تحط لي فيه، مانيش عارف انا، I'm going to hell، ما عرفتش نعطيك. T'es pas obligé، c'est pas à moi de te dire شنو لازمك تسمع، شنو اللي لازمك تصدق، شنو اللي ما لازمكش تصدق. C'est à toi de choisir. Voilà، mais عادي، mais تقول انت معناتها معناتها انا نقلب، normal، انا لقيت la possibilité نقلب، mais نحكيو العباد العاديين اللي ياخذوا لك، اللي انت بعد في الشارع باش تهبط تحكي تعمل معاه في ال débat، يحكي لك بطريقة معينه. نشوفوا des journalistes jeunes اليوم ياخذ لك référence كيما هذا الذوادي، c'est grave. C'est ce qui fait que mais حبيت في Antenne 2 والرايون و M6. Mais نقص لك. Voilà، حبيت juste نقول حاجة بالنسبة لل virtualisation، tout ce qui est virtualisation, tout ce qui est culture internet. Je dis bien culture internet. خاطر tout ce qui est réseaux sociaux حاجة صغيرة من حاجة كبيرة اللي هي موجودة في الانترنت. هما موجودين، réseau social موجود في حاجة كبيرة اللي هي الانترنت. فما il y avait un manga تفرجت فيه قبل و je conseille à tout le monde à regarder خاطر c'est un manga هذا كان visionnaire اسمه Ghost in the Shell. À regarder, تشوفوا تفهموا السيد هذا يحكي من الثمانينات على حاجه عايشين فيها تو وماشيين باش نعيشوها بعد. Mais ça, c'est des références personnelles en fait, et c'est ce qu'on dit, c'est que كل واحد وال vision تاعو، كل واحد وكيفاش C'est ce qui vous arrive quand vous regardez les mangas. Voilà. Là, en fait, sans blague. شوف, je suis pas du tout d'accord avec un truc que vous avez dit au début. C'est que les Tunisiens n'ont pas une culture Internet. C'est vrai que nous manquons de mécanismes, d'outils, d'interprétation, de réflexes, d'usage. Mais tunisifier le problème est totalement inapproprié. Les spécificités, s'il y a vraiment une spécificité tunisienne, c'est par rapport à l'acharnement de l'usage d'Internet. C'est l'importance du nombre, du pourcentage de la population qui utilise le web social spécialement, mais pas Internet généralement. Quand on part dans d'autres pays dans le monde, bah, croyez-moi, les discussions qui se passent d'une manière très simple, في تونس, t'as aimé la page, t'as tweeté, مشيت, عملت connectit, logi, معناها tous ces termes-là qui sont devenus des termes d'usage quotidien معناها. Mais في تونس, nous ne manquons pas, معناها, le manque de culture Internet, s'il existe, ce n'est pas du tout un problème tunisien. هذه الأولى. الحاجة الثانية, il faut relativiser, même quand on parle des médias, c'est vrai qu'il y a des aberrations qui se passent, c'est vrai qu'il y a, mais il y a un apprentissage qui évolue معناها quotidiennement. Et puis, il ne faut pas aussi avoir حاجة أخرى qui m'a réellement gêné dans ce que vous avez dit, c'est qu'il ne faut pas vraiment à chaque fois réduire les gens à des sous-citoyens en disant: moi je zappe, mais il y a des gens qui zappent pas et c'est un problème, merde. Non, ils zappent pas. انا ساعات نقعد نتامل في الخيوبيه معناها نتاع الحاجات اللي معناها بالحق نقعد معناها c'est très désagréable de regarder la télé avec moi, je vous le déconseille معناها. Mais parfois معناها والعباد زاد ils veulent se faire une idée معناها. Finalement, c'est أنا par exemple, l'une de mes chaînes préférées, je vous la recommande, c'est Télé Tchad معناها. C'est merveilleux, croyez-moi معناها. Télé Tchad, Télé Tchad. J'adore Télé Tchad. Il s'y passe des choses. C'est ma chaîne préférée. Il y a des documentaires animaliers, c'est minimaliste. Ce sont des vidéastes qui font de l'expérimental, en fait. C'est pour ça. فما حاجات بالعربي يعني نور ننصحك باش تمشي تشوفهم, c'est pire que لا لا نحب نتفرج في Télé Tchad. Donc, mais par ailleurs, il faut pas avoir un regard هكايا معناها réducteur للناس. Comme si moi je zappe, mais les gens ils ne savent pas zapper, ils ont perdu leur télécommande ولا حاجة. Il y a un devoir général de partager cette compréhension des médias. Moi, personnellement, je serais même pour l'introduction d'une nouvelle matière dès l'école qui est l'éducation aux médias. تصلح لنا أكثر شوية من التربية الإسلامية اللي يظهر لي معناها في كتبنا. Donc, ils peuvent vraiment apprendre des choses qui peuvent leur être utiles dans leur vie et au quotidien معناها. Après, donc, ce qu'il faut faire, c'est aussi حاجة qui est très redondante. En Tunisie, nous avons tel et tel. Ah, في تونس، احنا التوانسة، درا شنو درا شنو. Ce sont des problèmes. Le monde est en train de vivre une révolution numérique qui est toujours en cours. Et le monde entier est en train de subir les conséquences et d'interagir avec les différents facteurs et données qu'impose cette révolution numérique. Donc arrêtons à chaque fois d'aller vers tout et en faire une spécificité tunisienne. Voilà. بارك الله فيك ثم donc juste حاجه كهو مازال كلامنا وسي العربي وسي كمال راكم. ما تقولوش راهو في ال pause وباش نحاولوا، خاطر مازال حاشتنا بكم لهنا، نحبوا نستفادوا من كلامكم. شو سي كمال؟ لا لا، انا اللي وقت اللي وصلتني الدعوة قلت راني عندي ارتباطات ومعناها لحد العشية نسافر نهار الصباح. ما يصيرش، ما فماش حتى مشكل، يعني نحن ما فماش حتى مشكل، يعني على كل شوف في المستقبل نعملوا. مرحبا مرحبا مرحبا. donc juste حاجة كا ومن بعد باش نرجعوا نحكيو على les blogueurs. باش نسمعوا كرم بساسي، responsable com في ال bureau de l'article 19، باش نسمعوا شنو تحكي على ال blogueur et le journaliste. est-ce que اليوم blogueur لازم نعتبروه journaliste والا لا؟ هذا زاد débat كبير في وسط ما بين les journalistes، يقول لك لا انا ما نحبش blogueur، وال blogueur يقول لك انا journaliste. وباش نرجعوا نحكيو على برشا حاجات، donc بعد 10 minutes. ما عندي a priori على حتى حد، mais ملي اخر مره عملت l'inauguration، تاع l'inauguration تاع الساحل 2005، فهمتني، كنت ما عادش نحب نحضر حتى حكايه في تونس. C'est un peu conflictuel vu le profil نتاعي، donc. Conflictuel vu mon profil. Ouais, mon profil, voilà. Journaliste. لا مش journaliste، خطير. Journaliste خطير. Donc هذه احنا بدأنا اسمه لسه. Donc culturel. Mais معناها هكا de temps en temps. Communication. انا عملت communication commerciale، انا حبيت نعمل communication من بعد une année قالت لي انا ما عرفتش. من بعد Relations publiques. Malheureusement, هما الناس. Les journalistes. Les exercices العباد اللي ما قراوش، ما قراوش حتى البي سي نتاع المهنه، ما قراش، يعرف كيفاش تسالوا على les bases نتاع l'info والخبر شنو. Les pages voilà. ضيعت الاوراق قال bon لا اي donc باش نبداو بيك، mais باش نوسعوا شويه الحكايه خاطر باش نعاودوا نرجعوا نحكيو على voilà. Donc مرحبا بكم مرة اخرى. للي مازال كي خلط توا، فاتكم برشا كلام malheureusement ليكم انتوما. حكينا على l'info et l'intox، حكينا على كيفاش اليوم ال page Facebook ولا les réseaux sociaux كيفاش لازمنا ناخذوهم وكيفاش يلزم تتعامل معاهم، est-ce que يلزمنا يعني اطار قانوني ينظمهم والا لا. تو باش نتعداو étape واحدة اخرى، باش نحكيو على ال blogueurs. Et فما مشكلة يعني كبيرة يعني بالنسبة les blogueurs، les journalistes. يقولوا les blogueurs يعتبروا روحهم des journalistes et les journalistes يقول لك لا، c'est un blogueur، سميه سميه بالاسم، ما يقولش حتى un journaliste. فما شكون حتى اللي نحى كلمة journaliste، هو journaliste وقال انا blogueur. فما شكون اللي هو blogueur قال لك لا، انا je suis un journaliste. Donc هل هالمشكلة هذه بين blogueur et journaliste، est-ce que نجموا اليوم نعتبروهم وجهين لحاجة واحدة والا كل واحد وحده والا يلزمنا نحطوهم الكل مع بعض؟ Donc اكرام بن ساسي من ال responsable communication في l'article 19 باش تحكينا، باش تعطينا وجهه النظر نتاعها. مرحبا بك. Plutôt نتاع article 19 في. Voilà، بدينا من انا je suis journaliste de formation. Voilà. Je peux en témoigner. Pardon؟ Je peux en témoigner parce que. Voilà. Donc مرحبا بكم et نشكر الجماعة معناها نتاع réseau Social Media Club, bien sûr, de m'avoir invité donc, à cette rencontre, à ce meeting. Et donc, je me présente, je suis Ikram Bensassi, chargée de communication de l'ONG Article 19 en Tunisie. Donc, pour ceux qui ne connaissent pas Article 19, un petit mot. C'est une ONG internationale, معناها des bureaux partout معناها dans différents pays dans le monde, plus que 9, 10 bureaux. Donc, dernièrement, après la révolution, donc, après 14 janvier, donc, عملنا البيرو نتاعنا في تونس. Et c'était en 2012, en avril 2012. Donc la mission نتاعنا، c'est donc nous travaillons pour plaider donc la liberté d'expression en Tunisie, pour défendre la liberté d'expression en Tunisie, la liberté de la presse aussi. Et donc on essaie donc احنا نحاولوا باش نساهموا معناها في الفترة الانتقالية هذه pour معناها لارساء الديمقراطية et بالطبيعة معناها à travers la promotion de la liberté d'expression en Tunisie. Et voilà, donc pour parler donc de notre sujet, le blogging et donc كان فيها، سامحني.